สวัสดีค่ะ Good morning everyone สวัสดีท่านด้วยนะคะหนูแหม่มนะคะทัศมาดำแดงค่ะวันนี้แหม่มขออนุญาตรับหน้าที่เป็นพิธีกรเช่นเคยนะคะวันนี้ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่งานแถลงข่าวการจัดงาน PropertyGuru Asia Real Estate Summit 2021นะคะซึ่งเป็นงานประชุมสุดยอดด้านอสังหาริมทรัพย์และเทคโนโลยีของเราค่ะSo good morning everyone are you happy for today Yes, good morning, and I'm really happy to see every one of you here today. And of course, I would like to welcome all of you to our virtual media roundtable of the Property Guru Asia Real Estate Summit 2021. My name is Tasma Damdan, but that's too long. Just call me Ma'am, okay? All right. ละค่ะทุกท่านนะคะสำหรับงาน Property Guru Asia Real Estate Summit 2021 นี้นะคะก็เป็นการประชุมสุดยอดที่กำลังจะเกิดขึ้นในวันที่ 8 ธันวาคมนี้ค่ะซึ่งเรารวมเหล่าผู้นำในแวดวงอสังหาริมทรัพย์และเทคโนโลยีนะคะท่านก็จะได้พบกับวิทยากรผู้ทรงคุณวุฒิมากมายค่ะจะมาแชร์ข้อมูลเชิงลึกนะคะแลกเปลี่ยนประสบการณ์แล้วก็แนวคิดต่างๆให้เราได้ฟังกันด้วยค่ะปีนี้เนี่ยจะเน้นในเรื่องของ data revolution นะคะเป็นการใช้ข้อมูลอสังหาริมทรัพย์การพัฒนาอย่างยั่งยืนมีเรื่องของ green finance หรือว่าการเงินสีเขียวนะคะแล้วก็มีเรื่องของ green technology หรือว่าเทคโนโลยีสีเขียวนวัตกรรมแล้วก็การฟื้นตัวทางเศรษฐกิจในภูมิภาคเอเชียของเราด้วยนะคะงานนี้เนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของ Property Guru Week ค่ะซึ่งใน Property Guru Week เนี่ยนะคะก็จะมีการประกาศผลรางวัล Property Awards ของแต่ละประเทศด้วยนะคะมีทั้งจีนออสเตรเลียญี่ปุ่นอินเดียนะคะรวมถึงการประกาศรางวัล Grand Final ของ Property Guru Asia Property Awards ด้วยในวันที่ 9 ธันวาคมนี้ก็เดี๋ยวรอติดตามกันได้นะคะก็จะเป็นช่วงเดือนธันวานะคะสำหรับ Property Guru Week ค่ะSo, ladies and gentlemen, for Property Guru Asia Real Estate Summit 2021 is the premier gathering of top-level business leaders and decision makers to exchange ideas, build partnerships, gain industry insights, and to discover the best industry practices in Asia. So this year we will focus on discussions about data in real estate, sustainability, green finance, green technology, and the region economic recovery. And that will be global speakers, interactive booths, virtual. So it's our greatest honor to have you with us here today that we're going to talk about our this year virtual summit, which we will focus on our open date that is going to open on the 8th of December 2021 as part of the exciting Property Guru Week, which also includes the virtual gala presentations for international markets, including China, Australia, Japan, and India, and the regional Property Guru Asia Property Awards Grand Final is going to happen on the 9th of December. So please stay tuned, all right? ก็สำหรับวันนี้นะคะก่อนจะเริ่มงานขออนุญาตขอบคุณนะคะขอบคุณพันธมิตรทุกท่านเลยค่ะที่สนับสนุนการจัดงานของเราในปีนี้นะคะท่านแรกพันธมิตรด้านนวัตกรรมค่ะได้แก่ IHI ค่ะนี่ขอบคุณนะคะพันธมิตรช่องเคเบิลทีวีได้แก่ History Channel ค่ะพันธมิตรฝ่ายประชาสัมพันธ์ได้แก่ Infinity Communication ค่ะพันธมิตรด้านการกุศลได้แก่ Right to Play International ค่ะพันธมิตรด้านการดำเนินธุรกิจอย่างยั่งยืนหรือว่า ESG นะคะได้แก่มูลนิธิเครือข่ายพัฒนาบ้านเด็กค่ะพันธมิตรด้านสื่อมวลชนได้แก่ Oxford Business Group นะคะ Asia PropTech APAC CIO Outlook ค่ะ Nikkei Asia และ Property Guru Property Report ค่ะแล้วก็ขอบคุณสมาคมที่ให้การสนับสนุนนะคะก็คือ Asia Martech Society และ Green Building Consulting and Engineering ขอบคุณผู้สนับสนุนทุกท่านเลยนะคะ So before we going to start our roundtable today, ladies and gentlemen, I would like to say thank you so much for all the partners, beloved partners for this year. Official Innovation Partner, IHI. Official Cable TV Partner, History Channel. Official PR Partner, Infinity Communications. Official Charity Partner, Right to Play International. Official ESG Partner, Bandek Foundation. Media Partners, Oxford Business Group. Asia PropTech, APAC CIO Outlook, Nikkei Asia, and Property Guru Property Report. And thank you for supporting associations, Asia Market Society, and Green Building Consulting and Engineering. Thank you so much for your kind support to all the partners. Thank you. ละค่ะเดี๋ยวเราจะเริ่มการแถลงข่าวกันแล้วนะคะพี่สื่อมวลชนท่านใดมีคำถามเดี๋ยวพิมพ์ไว้เลยนะคะในช่องแชทบ็อกซ์แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาตอบ
คำถามกันในช่วงท้ายเราจะมี Q&A ด้วยค่ะท่านนายขออนุญาตเริ่มเลยนะคะขอแนะนำวิทยากรทุกท่านในวันนี้นะคะ so please let me introduce our speakers for today ท่านแรกคือคุณจูสเคค่ะท่านเป็นกรรมการผู้จัดการ PropertyGuru Asia Property Awards and Events ค่ะ The first speaker is Mr. Jules K, Managing Director of Property Asia Property Awards and Events สวัสดีค่ะคุณจูสสวัสดีครับ Hello ท่านที่สองคือคุณสตีเฟนโอมค่ะเป็นผู้เชี่ยวชาญด้าน Property Management นะคะแล้วก็ Sustainability Advocate ด้วยค่ะกรรมการผู้จัดการบริษัท Quantum Thailand และยังเป็นประธานการจัดงาน PropertyGuru Asia Real Estate Summit 2021 ในปีนี้ด้วยนะคะ The second speaker is Mr. Stephen Ohm, Value Management Specialist and Sustainability Advocate. He's also the Managing Director of Quantum Thailand Limited and the Chairperson of PropertyGuru Asia Real Estate Summit 2021. สวัสดีค่ะคุณสตีเฟน Good morning. Morning. ท่านที่สามค่ะคุณเคนอิฟนะคะท่านเป็นผู้ก่อตั้งและประธาน Asia Tech Society และกรรมการการตัดสินรางวัล Tech Innovation Award ใน Summit ของเราปีนี้ด้วยค่ะ The third speaker is Mr. Ken Ip นะคะ He is the founder and chairperson of Asia Tech Society and judge for the Tech Innovation Award at the Summit สวัสดีค่ะคุณเคน A big hello from Hong Kong. Hello everyone. โจซัน สวัสดีครับ สวัสดีค่ะท่านสุดท้ายค่ะก็คือคุณริชาร์ดอารันอาคิโนนะคะท่านเป็น Head of Brand and Marketing Services PropertyGuru Asia Property Awards and Summit ค่ะซึ่งคุณอารันเนี่ยก็จะให้เกียรติมาตอบคำถามในช่วง Q&A ในตอนท้ายค่ะ And the last speaker is Mr. Richard Alan Aquino, Head of Brand and Marketing Services, PropertyGuru Asia Property Awards and Summit. He's going to answer your questions during the Q&A section. สวัสดีค่ะคุณอลัน How are you? Hello everyone. สวัสดีครับ สวัสดีค่ะโอเคค่ะThank you so much for all the speakers for being with us today นะคะ So I'm going to start now for the first speaker ก็คือคุณจูสเคค่ะกรรมการผู้จัดการ PropertyGuru Asia Property Awards and Events คุณจูสวัสดีค่ะคุณจู Hello, good morning everyone. Thank you for joining us today. Thank you, good ma'am. So before you hear from our special guest speakers, I'd just like to give you an overview of this annual PropertyGuru Thought Leadership Summit and its relevance in today's fast evolving property landscape. From modest beginnings back in 2015, the PropertyGuru Asia Real Estate Summit, also known as ARES, has grown to become an influential annual gathering of thought leaders. The aim of the event is to educate, innovate, and inspire participants via a range of engaging keynotes, discussions, covering the most important issues that are facing real estate developers and people within the industry today. Last year was the first virtual edition of our ARES Summit and aptly focused on property technology and digital innovation. And we recently published our first ARES digital white paper, which was based on the themes and issues raised during the 2020 summit. I think Stephen will talk about that more a little bit later. Over to you, ma'am. You want to do a bit of a translate there? Yeah, sure. ก็คุณจูได้เล่าถึงประวัติของงาน PropertyGuru Asia Real Estate Summit นะคะก็ครั้งแรกที่เราจัดเนี่ยคือปี 2015 นะคะใช้ชื่อว่า Property Report Congress ค่ะก็คือจัดขึ้นโดย PropertyGuru เนี่ยแหละค่ะบริษัทด้านเทคโนโลยีอสังหาริมทรัพย์ชั้นนำของเอเชียนะคะปัจจุบันเราก็เปลี่ยนชื่อเป็นงานนี้นะคะคือ ARES ก็คือ PropertyGuru Asia Real Estate Summit ค่ะเป็นการประชุมสุดยอดนะคะที่จัดขึ้นเพื่อให้ความรู้ริเริ่มแล้วก็สร้างแรงบันดาลใจในการพัฒนาการลงทุนการเติบโตของอสังหาริมทรัพย์ในเอเชียโดยที่เราเน้นเรื่องของเทคโนโลยีอสังหาริมทรัพย์แล้วก็นวัตกรรมดิจิทัลนะคะปีที่แล้วในปี 2020 เป็นปีแรกที่เราจัดในรูปแบบของ virtual ปีนี้ก็เป็นปีที่2ที่เราจัดแบบ virtual เช่นกันนะคะซึ่งปีนี้เนี่ยก็สำคัญมากเพราะว่าเราได้เปิดตัว ARES Digital White Paper เป็นครั้งแรกก็คือเรารวบรวมพวกธีมข้อมูลฟีดแบ็กต่างๆจากปีที่แล้วนะคะมาใส่ใน Digital White Paper ด้วยซึ่งเดี๋ยวอีกสักครู่เดี๋ยวจะได้พูดถึงเรื่องนี้กันนะคะโอเคค่ะ next please Yeah. So this year, ARES will address the benefits and challenges of data science in real estate alongside several other key topics. And we have a really diverse and inclusive set of expert speakers lined up this year.
who will also be specifically talking to the future of real estate in the post-pandemic era. The speakers will review important considerations such as opportunities in PropTech, smart and green buildings, as well as sustainable development. These are three areas that we believe at PropertyGuru will ultimately define the future of the property industry in the Asia region. Okay, Mel? ก็ในปีนี้นะคะเราจัดขึ้นวันที่8ธันวานะคะก็จะเน้นเรื่องของ Data Science นะคะก็จะมีวิทยากรนะคะจากหลากหลายทั่วทุกมุมโลกเลยเป็นผู้เชี่ยวชาญนะคะจากในเรื่องต่างๆนะคะโดยที่ปีนี้เนี่ยเราจะอยากให้มองหาโอกาสใหม่ๆนะคะมาคุยกันในเรื่องของเทคโนโลยีอสังหาริมทรัพย์หรือว่า PropTech นะคะอาคารอัจฉริยะหรือว่าอาคารสีเขียวหรือว่า Smart and Green Building แล้วก็ Sustainable Development ก็คือการพัฒนาที่ยั่งยืนด้วยนะคะก็อันนี้เป็นสิ่งที่เราเน้นนะคะในปีนี้ค่ะ Okay, please. Okay. So last year, ARES moved into the virtual space for the first time, and we created a next generation digital world that offered speakers, panelists, and participants a really engaging platform to discuss, engage, and interact with their fellow industry professionals. So the full day schedule this year will once again feature virtual keynote presentations from our global experts, alongside expert talks and panel discussions. There will also be virtual booths for visitors to explore, as well as online networking opportunities to add a more interactive element, similar to that you would experience at a physical conference. We'll also dedicate a special section to the annual Tech Innovation Award. This showcases creative thinkers who are looking to solve real-world real estate problems using technology. So you'll hear more about the Tech Innovation Awards later from one of our expert judges joining us today, Mr. Ken Ip. ก็คุณจูพูดถึงปีที่แล้วนะคะเราจัดเป็น virtual เป็นปีแรกนะคะสำหรับปีนี้เนี่ยในแบบ full day คือตลอดทั้งวันนะคะก็จะมีกิจกรรมต่างๆนะคะที่เราถ่ายทอดเป็นรูปแบบ virtual หมดเลยนะคะคือออนไลน์ทั้งหมดเหมือนกันนะคะคือนอกจากจะมีkeynote expert talk คือเป็นการเสวนาโดยผู้เชี่ยวชาญผู้ทรงคุณวุฒิมากมายมี panel discussion ต่างๆแล้วก็จะมี virtual booth ด้วยค่ะมีออนไลน์ networking นะคะแล้วก็ที่สำคัญจะมีการประกาศรางวัล PropertyGuru Tech Innovation Award ที่เรายกย่องstartup นะคะหรือว่านักพัฒนาเทคโนโลยีทางด้านของ PropTech ต่างๆนะคะในแวดวงของอสังหาริมทรัพย์ของเรานะคะโอเคค่ะ next please Well, even a quick glance you'll see here at our speaker lineup for 2021 shows a real depth and diversity of knowledge and experience on offer for participants this year. We're delighted to host what has now become our annual keynote from The Economist, always a very popular session because it offers unique, well-informed insights into the economic outlook for 2022. This year, the keynote will be presented by Dr. William Thomas, as you can see, Director of Economist Intelligence Corporate Network for Southeast Asia. Other speakers include a former US ambassador to the ADB, Omid Saberi, the global leader of IFC's Building Resilience Index, and Kochakorn Vorachom, chairwoman of the Climate Change Working Group, who is the inspiration behind Chulalongkorn Centenary Park, the first critical piece of green infrastructure in Bangkok to reduce urban flood risk. So a lot of diversity, and we'll also be welcoming Susan Bennett, the original voice of Apple's Siri app in the USA. So it's a very diverse and intriguing list of speakers to enjoy this year. Wow. ที่ทุกท่านเห็นอยู่ตอนนี้นี่เป็นตัวอย่างนะคะก็คือของสปีกเกอร์ของเราในปีนี้แต่ว่าก็สามารถที่จะเข้าไปชมได้ในเว็บไซต์นะคะ asiarealestatesummit.com สำหรับรายชื่อสปีกเกอร์เต็มๆนะคะเดี๋ยวเมื่อสักครู่นี้คุณจูสเนี่ยก็ยกตัวอย่างมา4ท่านนะคะที่เป็นไฮไลท์เลยก็จะมีดร.วิลเลมโทมัสนะคะท่านแรกนะคะที่อยู่ทางด้านซ้ายมือบนนะคะก็คือมาจาก The Economist ค่ะก็จะมาพูดถึงนะคะเป็น Economist Keynote ที่เกี่ยวกับเรื่องของ Asia's Economic Recovery and Reinvention Post Pandemic นะคะในช่วงของ
พูดถึงปีหน้านะคะเป็นเศรษฐกิจของเอเชียของเรานะคะว่าจะกลับมาฟื้นตัวยังไงได้บ้างนะคะแล้วก็จะมีคุณท่านที่2ค่ะคุณซูซานเบนเน็ตนะคะที่ใส่แว่นสีแดงๆเนี่ยนะคะก็คือคุณซูซานเนี่ยค่ะจะเป็นoriginal voice of Siri นะคะเป็นเจ้าของเสียง Siri เนี่ยแหละค่ะเธอจะมาพูดในช่วงของ international keynote นะคะเรื่องของ becoming the voice of AI ค่ะส่วนคุณเคอร์ติสชินนะคะก็มาจาก Milken Institute นะคะจะเป็น policy keynote นะคะมาในช่วง policy keynote จะมาร่วมในช่วงไฟแชทสายด้วยนะคะไฟสายแชทค่ะขออภัยค่ะเรื่อง Asia Urban Resilience นะคะที่เขาเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านนี้อยู่นะคะแล้วก็ท่านที่4นะคะเสื้อสีชมพูค่ะคุณกฎชกรวรอาคมนะคะก็เป็น Time 100 Next นะคะก็จะมาคุยในช่วงของ Fireside Chat ในเรื่องของ Women Who Lead and Build นะคะก็จริงๆท่านนี้เนี่ยก็เป็น Property Guru Visionary of the Year ในปีนี้ด้วยซึ่งเป็นผู้หญิงท่านแรกที่ได้รางวัลเกียรติยศในครั้งนี้ด้วยนะคะอันนี้เป็นคร่าวๆก่อนนะคะสำหรับลิสต์ของสปีกเกอร์ทั้งหมดนะคะทุกท่านเข้าไปชมได้ asiarealestatesummit.com ค่ะโอเคค่ะ Dex ค่ะคุณจู Okay, and of course, I should mention our CEO from PropertyGuru, Mr. Hari Krishna, will be on the list as well. So, moving on, few dates for your diary. The PropertyGuru Asia Real Estate Summit will go live on the 8th of December, with the keynotes, talks, and webinars remaining available for viewers for 1 full month until January. ARES also goes live one day before the annual PropertyGuru Asia Property Awards Grand Final, which features developers from 12 plus markets around the region who will be competing for regional property awards and be crowned the best in Asia. So these two events have become annual highlights for the property industry, and we look forward to once again welcoming participants from around the world online to experience this unique virtual conference and gala. โอเคค่ะก็คุณจูพูดถึงงานไฮไลท์ของวงการอสังหาริมทรัพย์ของเราเลยนะคะนี่คือ Property Guru Week นะคะมี2งานด้วยกันค่ะขออนุญาตพูดถึงงานของเราก่อนนะคะก็คือเป็นงานซัมมิตของเราเนี่ยนะคะ ARES เนี่ยนะคะเราก็จะจัดวันที่8ธันวาคมนะคะเป็นวันเปิดก็คือสามารถที่ใครที่ได้ Access Code เข้าไปเนี่ยสามารถที่จะเข้าไปชมได้1เดือนเต็มก็ถึงวันที่8มกราคมปีหน้าเลยนะคะปี2022นะคะแล้วก็สำหรับอีก1งานที่เป็นไฮไลท์ที่สำคัญเหมือนกันก็คือมีการประกาศรางวัล Property Guru Asia Property Awards Grand Final ด้วยนะคะซึ่งเป็นการเป็นหาโครงการอสังหาริมทรัพย์ที่เป็น Best in Asia โดยโครงการที่เข้ารอบสุดท้ายก็มาจากหลากหลายตลาดทั่วเอเชียเลยนะคะซึ่งรอบ Grand Final เนี่ยจะจัดขึ้นหลังจากการประกาศรางวัลในระดับประเทศก่อนนะคะในประเทศจีนอินเดียญี่ปุ่นแล้วก็ออสเตรเลียด้วยค่ะโอเคค่ะคุณจู finish ค่ะ Okay, so before I pass to Stephen Om, our chairman, please just note the web address here for people to register for this year's Asia Real Estate Summit. Early bird tickets are available until 7th of November, and we also have a special education rate to encourage students to get involved and to learn from the experts so they can pay it forward in their future careers. So thank you for your time, and look forward to hearing from our special guest speakers next. ขอบคุณค่ะก็อันนี้เป็นค่าสมัครเข้างานนะคะสามารถพอสมัครแล้วจะได้ Access Code ก็สามารถเข้าไปชมได้8ธันวาถึง8มกราคมที่มันบอกไปนะคะเดี๋ยวมี4ค่าสมัครนะคะก็คือSuper Early Bird ก็คือสมัครภายใน30กันยายนที่ผ่านมาอันนี้ไม่ได้แล้วนะคะก็คือเป็น150 USD ใช่ไหมคะตอนนี้จะเป็นช่วงของ Early Bird นะคะก็คือสมัครช่วง1ตุลาจนถึง7พฤศจิกายนจะอยู่ที่$200นะคะแล้วก็สำหรับ All Access Full Price คือราคาค่าสมัครปกติเนี่ยสามารถชมได้ทุกเซสชันก็คือ$250ค่ะส่วน Education Price เพราะว่าเราสนับสนุนให้น้องๆนักเรียนนิสิตนักศึกษาค่ะได้มาเข้าชมด้วยนะคะเพื่อเป็นการเพิ่มพูนความรู้ให้กับน้องๆนะคะก็จะมีค่าสมัครพิเศษเลยลดเหลือแค่$50แต่ว่าต้องแสดงหลักฐานการศึกษาด้วยนะคะก็อันนี้ฝากพี่ๆประชาสัมพันธ์ด้วยนะคะเผื่อน้องๆนิสิตนักศึกษานักเรียนนะคะสนใจนะคะอยากจะมาเข้าร่วมประชุมกับเรานะคะราคาพิเศษเลย$50ค่ะก็ขออนุญาตฝากไว้ที่เว็บไซต์นะคะท่านไหนสนใจสมัครนะคะก็ดูตรงเนี่ยค่ะ register นะคะที่เว็บไซต์นี้เลยค่ะ www.asiarealestatesummit.com/join นะคะขอบคุณค่ะคุณจู Thank you very much. Thanks for your time. เมื่อสักครู่นะคะคุณจูได้เล่าไปแล้วถึงภาพรวมของงานของเรานะคะเดี๋ยวในช่วงถัดไปเนี่ยมันขออนุญาต
เชิญท่านที่สองนะคะก็คือคุณสตีเฟนค่ะซึ่งคุณสตีเฟนโอมนะคะท่านเป็นผู้เชี่ยวชาญด้าน value management และ sustainability advocate กรรมการผู้จัดการบริษัท Quantum Thailand และประธานการจัดงานประชุม PropertyGuru Asia Real Estate Summit 2021 ด้วยนะคะสำหรับคุณสตีเฟนเนี่ยจะมาเล่าให้เราฟังถึงหัวข้อต่างๆนะคะรวมถึงวิทยากรแต่ละท่านแล้วก็กิจกรรมที่จะเกิดขึ้นภายในงานด้วยแล้วก็ที่สำคัญคุณสตีเฟนเนี่ยเป็นผู้เชี่ยวชาญด้าน sustainability เดี๋ยวเรามาฟังเรื่องของ sustainability กันในช่วงนี้ค่ะคุณสตีเฟนสวัสดีค่ะ Hi คุณสตีเฟนคะ please unmute your microphone on the bottom left of your screen yes Thank you. Thank you. Thank you very much. It's been an absolute pleasure to be the chairperson for the Asia Real Estate Summit in 2020 and this year in 2021. The virtual edition has been very exciting and highly interactive and very well supported globally and in the Asia Pacific region. That's not surprising because the support that we get and the coverage for the summit is very extensive, as shown on the slide here, over many, many countries in the region and across the full range of real estate industry professionals, predominantly developers, but across the full range. The ARES 2020, the virtual world, was highly successful. It's been viewed over 4,000 times by delegates, and it's been a very rewarding experience for the interchange of information and also the feedback and dynamics that's been occurring since then in the lead up to 2021. Thank you, Kunna. ค่ะคุณพูดถึงภาพรวมของงาน ARES ปีที่แล้วนะคะปีก่อนปี 2020 ค่ะเราจัดที่วันที่ 3 ธันวาคมนะคะเป็น virtual format ครั้งแรกเลยนะคะก็ได้รับเกียรติจากวิทยากรนะคะซึ่งเป็นผู้นำความคิดจากหลากหลายองค์กรและสถาบันทั่วโลกเลยที่ขึ้นอยู่ที่หน้าจออยู่ขณะนี้นะคะทุกท่านจะเห็นว่ามีทั้ง International Finance Corporation World Bank Economist The Economist นะคะแล้วก็มีเรื่องมาจาก Microsoft IKEA ด้วยนะคะแล้วก็พูดถึงปีที่แล้วมีผู้ชมงานเนี่ยมากกว่า 4,000 ครั้งเลยค่ะซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยเป็นผู้พัฒนาอสังหาริมทรัพย์นะคะ developer ต่างๆจากเอเชียแปซิฟิกและทั่วโลกด้วยนะคะก็สามารถที่จะชมตรงตารางด้านล่างได้นะคะตรงทางด้านซ้ายมือนะคะนี่ก็คือจะเป็นผู้ที่เข้าชมจากที่ต่างๆนะคะโดยที่มีผู้เข้าชมจากสายงานที่เกี่ยวข้องด้วยคือตารางขวามือด้านล่างเลยค่ะก็จะเป็นเรื่องมีสายงานอย่างเช่นเป็นเอเจนต์นะคะเป็นด้านของสถาปัตย์ดีไซน์สตาร์ทอัพสายเทคพร็อพเทคไฟแนนซ์ฟินเทคอะไรต่างๆนะคะก็อันนี้เป็นรายงานคร่าวๆจากปีที่แล้วค่ะ next please Thank you. One of the advantages in relation to the virtual environment has been the ongoing interaction and participation that we've had during the course of the year, as well as the event and during the event itself. It's been really good to look at exactly what was happening in the industry, and our theme for 2020 was sustainability. And I'd like to touch on the next few slides in relation to give you an overview about awareness, intents in relation to sustainability, as well as challenges, the actions and outcomes for sustainability. And we view sustainability across 4 pillars. They're the environment, the human, the social, and very importantly, the financial. And they are the 4 pillars of sustainability on which we focused in ARES 2020. สำหรับสไลด์นี้นะคะคุณสุทันได้เล่าคร่าวๆนะคะว่าเนื่องจากว่าเขาบอกว่าข้อดีของการที่เราได้มาประชุมกันนะคะก็เพราะว่าในเรื่องของการพัฒนาอย่างยั่งยืนหรือการสร้างความยั่งยืนให้กับสังคมหรือว่า sustainability เนี่ยคือเราสามารถที่จะมาเจอกันในแบบ virtual แล้วก็สามารถพูดคุยกันว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างนะในโลกของเราตอนนี้นะคะมาสร้างการตระหนักรู้ด้วยกันนะคะหรือว่าการตั้งเป้าหมายด้วยการดูแต่ละเรื่องนะคะ challenge หรือว่าความท้าทายปัญหาที่เราพบตอนนี้หรือ action ที่เราต้องทำต่อไปผลลัพธ์ที่จะได้จากการทำสิ่งนั้นนะคะซึ่งเขาจะโฟกัสกันไปอย่างปีนี้นะคะก็จะโฟกัสกันที่เรื่องของsustainability 4 ด้านนะคะที่เป็น4 พิลล่าสำคัญนะคะก็จะมีเรื่องของ environment sustainability นะคะ
แล้วก็มีเรื่องของ human sustainability ก็คือเป็นเรื่องเกี่ยวกับคนเมื่อสักครู่เป็น environment ก็เป็นเรื่องของสิ่งแวดล้อมนะคะ social sustainability ก็คือเป็นเรื่องของความยั่งยืนในสังคมนะคะแล้วก็ financial sustainability ความยั่งยืนในเรื่องของทางการเงินค่ะโอเค next please Yeah. The first pillar for sustainability, the environment pillar. Very often when people are thinking about sustainability, they're thinking about the environment. And that's a correct view. As we will see in sustainability is much more than just the environment, but the environment is so very important. A very good indicator for environmental sustainability is CO2 emissions. And a lot of focus is placed on carbon emissions, as you know. And at the end of this month, presidents, prime ministers, business leaders will all go to the COP26 meeting in Glasgow and will be very, very focused on sustainability and on CO2 emissions. We'll be seeing in the newspapers every day for weeks. What's happening with CO2, unfortunately, is not what is necessary. There's a lot of discussion about net zero emissions and all this type of focus, which is terrific. But what's actually happening with CO2 emissions is it's constantly increasing. As we can see on the chart on the left here, and this comes from the ARES white paper from this year, from the event last year, is that 33 years ago, when they first started focusing on CO2 emissions, the parts per million were 350 parts per million, and that has increased every decade. Very unfortunately, what we see on the right-hand side of the screen, and this is the latest information from NASA, and it's up to date from September of this year, is that even during the COVID pandemic, the CO2 levels, and these readings are from the NASA center in Hawaii, the CO2 levels globally have still kept increasing. So whilst people have been traveling less on road and by air, their businesses have slowed down, some have even suspended for periods of time, etc. The levels of CO2 have kept increasing. This really shows how embedded carbon emissions are into everything that we do. And of course, that very much includes the real estate property sector. ค่ะสำหรับสไลด์นี้นะคะพูดถึงประเด็นแรกที่บอกว่าเป็น 4 pillar ของด้าน sustainability นะคะก็คือเรื่องของ environmental sustainability ก็คือการเรื่องของความยั่งยืนในด้านของสิ่งแวดล้อมซึ่งพอคนพูดถึงความยั่งยืนเนี่ยจะนึกถึงประเด็นนี้ก่อนเลยเรื่องของสิ่งแวดล้อมซึ่งก็เป็นประเด็นที่ถูกเพราะว่ามันเป็นเรื่องสำคัญของโลกเราจริงๆนะคะโดยที่ตัว indicator เนี่ยที่ชี้วัดว่าชี้วัดในเรื่องของสิ่งแวดล้อมเนี่ยก็คือเรื่องของการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ค่ะปัจจุบันนี้เนี่ยนะคะทุกท่านน่าจะรู้กันอยู่แล้วว่าทั่วโลกเราเนี่ยมาให้ความสำคัญนะคะในเรื่องของการลดคาร์บอนให้กลายเป็นคาร์บอนสุทธิเป็นศูนย์นะคะคือลดการปล่อยคาร์บอนสุทธิเป็นศูนย์นะคะแต่ว่าเขาก็อยากให้ดูนะคะตรงรูปที่ทางด้านซ้ายมือเนี่ยนะคะจะเป็นอันนี้เราเอามาจาก Digital White Paper ของเรานะคะก็คือเป็นการทำให้เห็นว่าการปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยมีเพิ่มมากขึ้นเลยตลอด30 ปีที่ผ่านมานะคะแล้วก็ยิ่งรูปทางขวานะคะแต่ท่านอาจจะแบบยิ่งงงเลยเพราะว่าแม้เราจะอยู่ในช่วงของโควิดเราอาจจะไม่ได้เดินทางไปเที่ยวหรือไปทำงานบ่อยๆแต่ว่าการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ก็ยังยิ่งสูงอยู่ดีนะคะก็คือเขาก็บอกว่าเนี่ยมันก็ยังกระทบต่อทั่วโลกโดยเฉพาะในวงการของการก่อสร้างหรือว่าการพัฒนาโครงการอสังหาริมทรัพย์ต่างๆของเราด้วยนะคะโอเคค่ะ next please Thank you. The next two pillars, the human and social sustainability, these are hugely important. And the recognition of their importance has only, it has only been relatively recent. And it is becoming more and more prominent. This is really important. For example, the United Nations have 17 sustainable development goals, and they're on the top left. And these goals look at environmental sustainability as they should, and as we must focus on, but they also very much focus on the human individual and the society aspects and the sustainability of the world that we're building. And this is hugely important. Just to the right-hand side
of the sustainability goals is the level of increase projected for real estate growth. And as you can imagine, the amount of growth in the coming decade and beyond is very, very high. And it's projected that in 30 to 40 years, the amount of real estate development in terms of square meters will double. And a lot, more than 50% of the growth will happen in the Asia Pacific region. So the world that we're building and the sustainable development goals, including environment, but also including these human and social factors, is incredibly important. And the last image on the left at the bottom is the contribution of the built environment to the environmental side, which is nearly 40% of the carbon emissions come from the real estate sector. So it's hugely significant. But of course, the real estate sector is where we live, it's where we work, it's where we totally exist. It really does form and mold our environment and ourselves, our cultures, our futures. And as an illustration of this, it's really quite surprising and very alarming that in the United States, and this is before the COVID pandemic, the United States life expectancy kept increasing year after year, decade after decade. People were living longer in the United States. But from 2015, 2016, that started to level out. And then in 2018, before COVID, the life expectancies in the United States have started to fall, and they're not falling by a little bit, they're falling by a lot. Okay. Our signal, right? Yes, everything is freezing. Oh, people just thanks to me. Why you? Now, of course, there are many, many factors. We've lost Stephen's contact a bit there. He got cut off. Do you want to jump in, man, with some time? Oh, he's back. We lost you. I'm very sorry, I have no idea what happened there, a technical glitch. Okay. Of course, there are many factors for why life expectancy might be decreasing in America and in the United Kingdom. And unfortunately, it would appear that this trend may start being seen across Europe. It really highlights and emphasizes, and we dealt on this last year, and we will be again next year and beyond, the human and social side of sustainability and the world that we're creating through real estate developments, what forms and molds our worlds and our attitudes and our cultures is hugely important. And also, I'll be linking this to data science, the theme of ARES 2021 this year. ค่ะอันนี้จะพูดถึงด้านที่2กับด้านที่3ก็คือพิลล่าที่2กับ3ของ sustainability นะคะเป็นเรื่องของความยั่งยืนในด้านของมนุษย์และสังคมอันนี้เขาบอกว่าเป็นเรื่องที่สำคัญอีกหนึ่งเรื่องเหมือนกันนะคะคือสำคัญแบบพอๆกับเรื่องของสิ่งแวดล้อมอย่าง environment ในด้านแรกเลยนะคะเพราะว่ามันเป็นเรื่องของการที่เราจะใช้ชีวิตอยู่บนโลกยังไงนะคะทุกท่านจะคุ้นเคยกับคำว่า SDG อยู่แล้วนะคะจากทาง UN นะคะก็มีการกำหนดSDG ทั้งหมด17ข้อด้วยกันที่เราต้องปฏิบัติตามซึ่งอยู่ทางด้านซ้ายมือด้านบนนะคะเขาก็คุณสตีเฟนเนี่ยบอกว่าทางด้านซ้ายอันนี้นะคะก็เป็นเอามาจาก white paper นะคะ digital white paper ของเราเหมือนกันนะคะซึ่งเขาพูดถึงแผนภูมิด้านล่างเนี่ยจะเป็นการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ในปี 2019 นะคะซึ่งจะเห็นว่าในการก่อสร้างหรือว่าการพัฒนาสังหาริมทรัพย์เนี่ยตลอด 30-40 ปีที่ผ่านมาเนี่ยนะคะมันมีการเพิ่มขึ้นของโครงการต่างๆเนี่ยตลอดเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ทำให้การปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ก็เพิ่มมากยิ่งขึ้นเหมือนกันนะคะก็ส่วนทางด้านขวาอันนี้เขาพูดถึงเป็นเรื่องของเด็กที่เป็น baby expectancyนะคะของเด็กที่เกิดในอเมริกานะคะก็คือมีการดรอปลงในช่วงของปี 2018 แล้วก่อนโควิดรวมถึงwildlife expectancy เนี่ยก็คือมีการเหมือนกับว่าลดจำนวนลงด้วยเหมือนกันนะคะนี่เป็นพูดถึงผลกระทบ
ของการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์แล้วก็การเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศของโลกของเราที่มีผลกระทบต่อการใช้ชีวิตของทั้งโลกเลยนะคะรวมถึงมนุษย์เราเองด้วยค่ะนะคะโอเค please next Thank you. And then the last pillar of sustainability is the financial. And one of the issues that's very important, and we addressed it last year and we addressed it again this year, is that so many people, they are aware of the issues of sustainability, and their intent is certainly to be progressive and active in relation to having a more sustainable world, to look at the environment, to look at the human and social assets of sustainability and improve those. Unfortunately, very often people want to do that, but they feel, they consider, and very often they're advised that to be able to progress with sustainability costs money. And sometimes, of course, this is true, but very, very often, and we can do this very well in the real estate industry, is if we have strategies, if we have interaction and participation, if we have processes and holistic reviews, we can achieve much, much greater sustainability environmentally, human and socially, and we can also save money. And this is something that's highly important because a lot of people feel that they would like to do sustainability, but it costs too much. And that's not a correct view. Sustainability can and must save money to be broadly adopted. And this has been very much the topic of last year. Also is discussed in great detail in the white paper and has also been in our webinars that have been occurring during the course of this year to really explore the issues and explore the avenues for success and progress. Thank you. ค่ะพูดถึงด้านสุดท้ายนะคะเป็นเรื่องของการเงินนะคะ financial sustainability ก็คือบอกว่าทุกองค์กรจริงๆคืออยากมีส่วนร่วมแหละกระตือร้นนะคะอยากจะสร้างความยั่งยืนไปด้วยกันแต่ว่าหลายองค์กรก็มองว่ามันอาจจะยากนิดนึงดูจากอันนี้เป็นท็อปิกของปีที่แล้วนะคะที่เรามาคุยกันก็คือว่าเพราะว่าหลายองค์กรจะคิดว่ายากเพราะว่าการที่พอเรานึกถึงการสร้างความยั่งยืนเนี่ยมันจะต้องใช้เงินเยอะขึ้นหรือเปล่าแบบนี้นะคะเขาก็เลยมองว่าถ้าเกิดว่าเรามีกลยุทธ์ที่ดีเนี่ยก็สามารถที่จะทำให้แต่ละด้านเนี่ยทางด้านของ sustainability ของทั้ง4พิล่าเนี่ยสามารถที่จะสำเร็จได้นะคะโดยที่ไม่ต้องใช้เงินมากขึ้นบางทีอาจจะช่วยเซฟเงินแล้วก็ลดค่าใช้จ่ายต่างๆไปเลยด้วยซ้ำนะคะเขาก็เลยบอกว่าปีที่แล้วเนี่ยเราคุยกันถึงเรื่องนี้ก็เดี๋ยวก็จะมาคุยกันต่อเน้นในเรื่องนี้เหมือนกันนะคะค่ะ next please So as I mentioned earlier, we've published the white paper this year, and that's available on the PropertyGuru website. We also have selected presentations on YouTube, and they're also available on the PropertyGuru website. And really valuable speakers, expert speakers from all over the world and the region, with real live examples and experiences in relation to sustainability and progress in the real estate sector. And then also, as I mentioned, a series of webinars that have been occurring during the course of the year, and long may they continue. โอเคค่ะสำหรับสไลด์นี้นะคะเขาก็แนะนำถึง ARES 2020 White Paper นะคะก็มีการออกขึ้นมาหลังจากที่เราประชุมไปเมื่อปีที่แล้วนะคะแล้วก็โอเคค่ะสำหรับตรงที่เขียนว่า accessible here ทุกท่านไม่ต้องกังวลนะคะเดี๋ยวเราจะมีขึ้นตัวลิงก์สำหรับดาวน์โหลด ARES 2020 Digital White Paper ทุกท่านได้ดาวน์โหลดกันนะคะในช่วงท้ายของ PowerPoint หรือในตอนท้ายเลยนะคะอันนี้เป็นการขออนุญาตแทรกนิดนึงนะคะเห็นคำว่า accessible here นะคะไม่ใช่ตรงนี้นะคะเดี๋ยวเราไปใส่ตอนท้ายให้ค่ะก็เดี๋ยวขออนุญาตแปลต่อนะคะสำหรับในเซสชันนี้เนี่ยพูดถึงเรื่องของการเปิดตัว ARES 2020 White Paper นะคะแล้วก็สามารถที่จะดู presentation ที่เราคัดเลือกมาแล้วเนี่ยเราเอาไปใส่ใน YouTube นะคะก็เดี๋ยวทุกท่านสามารถเข้าไปชมได้เหมือนกันค่ะส่วนทางด้านล่างเนี่ยนะคะที่พูดถึง series of webinar คือหลังจากที่เราจัด ARES 2020 แล้วก็มีจัดเป็น webinar เป็นประชุมแบบ Roundtable นั่นนะคะ
ต่อเนื่องกันมาเป็นซีรีส์เนี่ย3 ครั้งตามที่ท่านเห็นก็คือ30 มิถุนา16 กันยาแล้วก็5 ตุลาคมแบบนี้นะคะซึ่งเราจะคือเขาคุยกันในเรื่องของ sustainability นะคะมาหาทางแก้ปัญหาไปด้วยกันนะคะก็คือเป็นการต่อเนื่องมานั่นเองนะคะมีการประชุมเวบินาร์มาต่อเนื่องจนกระทั่งจะเข้าสู่ของปีนี้นะคะ ARES 2021 ค่ะโอเคค่ะคุณสตีเฟน Thank you. So, built on our experience and feedback and support from ARES 2020 last year, where we focused on sustainability, this year we're focusing on data and data science. Information in the form of data by itself is not knowledge, and knowledge without really good data, really good information is not knowledge at all. It really is bringing together of information and knowledge in data science can ensure that we can view and make decisions and be progressive and achieve actual outcomes. As per the CO2 example earlier, our intention and our mission is to reduce carbon emissions, and everybody is talking about net zero. However, the CO2 levels have kept increasing and increasing and increasing, even during the pandemic. By having and the introduction of data science, strong information, and utilizing that information through knowledge can really bring about, and it's the only way that we can bring about a meaningful change and actually hit our targets and achieve our strategies and outcomes. In relation to the 4 major themes for ARES 2021, it's data landscape, the accessible data, sustainable development, and the interrelationships between all of that. And of course, very important, data innovation, the frontiers of the information and how we use that information and our knowledge to achieve our objectives. And as Jules mentioned earlier, we have a lot of broad ranging interests, expert speakers from around the world and the region, the Economist Intelligence Unit, the Millikan Institute, former US Ambassador for the Asian Development Bank, the International Finance Corporation and World Bank, the International Federation of Landscape Architects, Asia Martech Society, Bank of Singapore, Lend-Lease, and so many others. It's a very, very exciting platform. And thank you very much. ขอบคุณค่ะคุณสตีเฟนเดี๋ยวผมขออนุญาตเล่าถึงธีมปีนี้นะคะก็คือธีมปีนี้เนี่ยค่ะก็ขึ้นอยู่ตามจอเลย Joy the Data Revolution เราจะโฟกัสกันที่ Data Science นะคะก็คือการนำ information แล้วก็ info และ knowledge มารวมกันนะคะแล้วก็มาเขาเรียกว่าอะไรเป็นการใช้ข้อมูลในวงการอสังหาริมทรัพย์ให้เป็นประโยชน์นะคะแล้วก็เธอทำให้เกิดความยั่งยืนด้วยเดี๋ยวเราจะมาคุยกันว่าจะทำยังไงที่เขาเล่ามานะคะว่าแม้ในช่วงของโควิดแบบนี้เนี่ยแต่ว่าการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ก็ยังสูงอยู่แม้ว่าเราจะมีการตั้งเป้าหมายกันเรื่องของการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เป็น net zero ก็ตามนะคะก็เดี๋ยวจะมาคุยกันว่าจะหาแอคชั่นยังไงให้เราสามารถในวงการอสังหาริมทรัพย์ของเราในมุมของเราเนี่ยจะสามารถทำยังไงให้เป็นการช่วยกันลดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ได้แล้วก็ผลที่ออกมาจะเป็นยังไงเดี๋ยวจะมาคุยกันในARES ปีนี้นะคะแล้วก็พูดถึงหัวข้องานในปีนี้เนี่ยก็จะมีทั้งธีมงานหัวข้อต่างๆเราจะสานต่อจากฟีดแบ็กที่ได้จากงานปีก่อนนะคะซึ่งวิทยากรจากทั่วโลกเนี่ยจะมาแชร์ประสบการณ์ความรู้ให้ฟังการครอบคลุม4 ด้านที่ทุกท่านเห็นอยู่ด้านล่างนี้นะคะ4 ด้านนี้เนี่ยนะคะก็มาจากท็อปิกจากปีก่อนนะคะสรุปกันมาเป็นว่า4 ด้านนี้สำคัญนะคะด้านแรก data landscape นะคะด้านที่2คือ accessible data หรือว่าการเข้าถึงข้อมูลค่ะด้านที่3คือ sustainable development การพัฒนาอย่างยั่งยืนนะคะและด้านสุดท้าย data innovation เป็นเรื่องของนวัตกรรมการบริหารจัดการและการใช้ข้อมูลโดยที่เราได้รับเกียรติจาก speaker และ panelist ก็คือเป็นผู้ร่วมเสวนาเป็น keynote speaker ต่างๆนะคะจากหลากหลายที่เลยนะคะอย่างที่เขายกตัวอย่างมาเมื่อสักครู่นี้นะคะจากทั้ง World Bank เอง The Economist เอง Milken Institute หลายที่เลยนะคะก็อันนี้ก็จะเป็นภาพรวมคร่าวๆของปีนี้ค่ะขอบคุณค่ะคุณสตีเฟนขอบคุณค่ะเดี๋ยวแม่ขออนุญาตไปต่อนะคะที่ท่านถัดไปเลยค่ะท่านสุดท้ายเนี่ยจะพูดถึงรางวัลที่สำคัญมากๆและอยากจะเชิญชวนนะคะ
สตาร์ทอัพสาย PropTech ทุกท่านมาสมัครกันเยอะๆเลยนะคะก็คือรางวัล Tech Innovation Award ในงาน Summit ของเรา ARES 2021 ในครั้งนี้ละค่ะขอเรียนเชิญคุณเคนอิฟนะคะผู้ก่อตั้งและประธาน Asia Market Society และกรรมการตัดสินรางวัล Tech Innovation Award ใน Summit ของเราคุณเคน Hi Hello, everyone, friends from the media, the team from PropertyGuru, and my fellow speakers today, and all others who is listening to this live virtual media roundhouse. Hello, everyone again. I'm conscious of the time, so I'll try to make my section a lot more concise and sharp and sweet. Just a quick introduction of myself. My name is Ken. I'm currently the chairman of the Asia Market Society, as well as being an associate professor in marketing technologies and business development. At present, I'm also the assistant general manager and group marketing of the engineering, construction, and business, include 200 lifestyle brands. So it's an honor to be here today. I'll just proceed right away. Sorry, next slide, please. คุณเคนคะรู้สึกว่าตอนนี้สัญญาณคุณเคนจะติดขัดอยู่นะคะแล้วสัญญาณคุณเคนสักนิดนึงนะคะ so ladies and gentlemen now while looking for the signal from คุณเคนto come back once again okay please come back already โอเคค่ะเดี๋ยวแม่ขออนุญาตเล่าให้ฟังสินี่คุณเคน Hi welcome back ค่ะ Sorry, apologies. I'm not sure what happened. Maybe same glitch that I had with Steve earlier. Do you hear me? Do you hear me? So I was just saying it's an honor to be here today, and I would like to be sharing you all about the PropertyGuru Tech Innovation Awards. ค่ะฮัลโหล So as most of you, I'll carry on that. As most of you already know, the Tech Innovation Award is part of the Asia Real Estate Summit, and it's been running for since 2018. So this will be marking the 4th edition of the awards to recognize and celebrate the most outstanding tech companies and startups that are kind of revolutionizing the real estate industry across Asia. So basically, the award is designed kind of with an ambition to showcase the best creative thinkers and game changers within the industries that are out there today. And all the finalists and the ultimate winner will be presented and featured at the PropertyGuru Real Estate Summit and be given a prime slot to showcase their technology in front of some of the industry's most influential people, and also our independent judging panel. And by participating, they'll be awarded with a showcase video presentation at the PropertyGuru Asia Real Estate Summit, a virtual booth at the event, and also a variety of digital marketing opportunities to support and supported by ARES, including like EDMs, organic social media posts, Facebook ads, online banners, just to name a few, as well as digital PR opportunities, such as having a dedicated episode on the PropertyGuru Property Report podcast, as well as press releases on both the realestatesummit.com and PropertyGuru's partner websites. So just quickly to cap it off, the finalists and the winner will be included in an editorial feature in PropertyGuru or Property Report newsroom and on magazine. So overall, this is definitely a good platform and media exposure for all your startup companies out there to kickstart your journey to what potentially one day could turn into a unicorn company. So over to you for the translation, please. ค่ะ thank you ค่ะก็คุณเคนนะคะก็คุณเคนเนี่ยเป็นหนึ่งในกรรมการนะคะในการคัดเลือก Tech Innovation Award ปีนี้คุณเคนก็เลยแนะนำให้ฟังว่า PropertyGuru Tech Innovation Award เนี่ยเป็นการมอบรางวัลอันทรงเกียรตินะคะเพื่อยกย่องสตาร์ทอัพที่ริเริ่มนวัตกรรมรวมถึงบริษัททางด้านเทคต่างๆนะคะที่มีส่วนในการที่จะคิดนวัตกรรมใหม่ๆแล้วก็พาอุตสาหกรรมอสังหาริมทรัพย์ของเราก้าวไปข้างหน้าต่อไปนะคะพูดถึง
กิจกรรมนี้นะคะ Tech Innovation Award เนี่ยนะคะเรามอบรางวัลนี้ครั้งแรกเมื่อปี 2018 นะคะแล้วก็สำหรับงาน ARES เนี่ยเราก็สนับสนุนสตาร์ทอัพให้เข้าร่วม Tech Innovation Award โดยการที่สตาร์ทอัพเนี่ยจะได้นำเสนอผลงานต่อหน้าผู้นำของอุตสาหกรรมวงการอสังหาริมทรัพย์ของเราทั่วเอเชียเลยนะคะแล้วก็ต่อหน้าคณะกรรมการอิสระด้วยค่ะมีการเปิดวิดีโอนำเสนอผลงานความยาว 5 นาทีนะคะภายในงานซัมมิตของเรานะคะแล้วก็มี virtual booth นะคะแล้วก็มีการทำการตลาดมี Facebook Ad ให้มีประชาสัมพันธ์ผ่านสื่อดิจิทัลต่างๆนะคะรวมถึงมี PropertyGuru Property Report Podcast ข่าวประชาสัมพันธ์แล้วก็มีการอาจจะได้มีโอกาสได้ลงบทความนะคะใน PropertyGuru Property Report Newsroom และ Magazine ด้วยค่ะโอเคค่ะ next please And for this year's award, we have included a star-studded lineup of professionals on the judging panel. And they are, starting from the left of the top row, we have Manef Kambojouj, the Chief Technology Officer at PropertyGuru Group, who is also the chairperson of this panel. And then we have Angelo Tang, the country lead for the Philippines Climate Business International Finance Corporation at the World Bank Group, followed by Stephen Ohm, who was the speaker earlier before. He's the managing director of Quantum Thailand Limited, and also the chairperson of the PropertyGuru Asia Real Estate Summit. Moving on, we have Steve Mellowish, angel investor, VC partner, co-founder, and former CEO of PropertyGuru Group. And on the bottom row, very quickly, we have Petra Bura, Global Sales Director of IBM, also the chairwoman of the IBM Technical Expert Council in Germany, Austria, and Switzerland, DACH. And Nick Myers, founder and CEO of Red Fox AI, Jatida Habutong, the Vice President and Business Development of Igloo Home, and Matthias Gaba, from Greenland, who's also a GSC advisor. So as you can see, we have selected a very diverse set of judges this year, of professionals from different regions, from various cultural background and areas of expertise. I mean, take myself as an example. I'm someone who is more of a specialist in branding, with a record in PR and kind of a marketing technologies background, having worked with a variety of, like senior capacities ranging from corporate consultancy to public affairs advising. So speaking of a variety, our past winners were also very diverse, and they have all been very successful since winning the Tech Innovation Award. So for example, in 2018, we've had Igloo Home as the winner, and they were a smart lock startup, and so happens that VP of Business Development, it's part of the judging panel this year. So welcome back again. In 2019, we've had SenseScreen, a scalable AI-powered indoor sensor technology solution provider. And then last year, we have Rizom, a climate smart bamboo construction tech company. So I'm looking forward, on behalf of the judging panel, I'm looking forward to finding out who the winner will be and in what kind of areas of business they're in. So until then, I'm over back to you for the translation. Thank you. ก็ในสไลด์นี้คุณเคนแนะนำคณะกรรมการตัดสินรางวัลในปีนี้นะคะของ Tech Innovation Award ค่ะเป็นคณะกรรมการอิสระนะคะคือมาจากหลายภาคส่วนไม่ได้มาจากในวงการอสังหาริมทรัพย์ของเราอย่างเดียวนะคะโดยที่ครึ่งนึงเนี่ยเป็นผู้หญิงแล้วก็มี LGBTQ+ ด้วยนะคะโดยมีคุณมานาฟคัมโบชค่ะเป็นประธานเจ้าหน้าที่บริหารฝ่ายเทคโนโลยี PropertyGuru Group เนี่ยนะคะให้เกียรติเป็นประธานในการตัดสินในปีนี้ซึ่งนอกจากคุณมานาฟแล้วก็จะมีคุณสตีฟเมลูวิชค่ะ Angel Investor VC Partner ผู้ร่วมก่อตั้ง PropertyGuru Group นะคะคุณเบสจิตธิดาบุตรพงศ์นะคะทุกท่านจะเห็นว่ารูปคุณเบสอยู่ด้านล่างนะคะท่านที่2จากขวามือคุณเบสเนี่ยเป็นรองประธานและพัฒนาธุรกิจของ Igloo Home ซึ่งเป็นผู้ชนะรางวัลของเราในปีแรกในปี 2018 ด้วยนะคะแล้วก็คุณมาตายาสเดเบิร์ตนะคะเป็นผู้อำนวยการฝ่ายความยั่งยืน Global Sustainability Exchangeคุณนิกไมเออร์สนะคะก็เป็นผู้ก่อตั้งแล้วก็ประธานกรรมการผู้จัดการ Red Fox AI
ทางด้านซ้ายด้านล่างคือคุณ Petra Buehler นะคะท่านเป็น Global Sales Leader จาก IBM Chairwoman IBM Technical Expert Council in Germany Austria และ Switzerland หรือว่าเรียกว่าดานะคะคุณสตีเฟนโอมก็คือสปีกเกอร์ของเราท่านที่แล้วนะคะก็จะเป็นกรรมการผู้จัดการบริษัทควอนตัมไทยแลนด์แล้วก็ยังมีผู้เชี่ยวชาญยังเป็นผู้เชี่ยวชาญด้าน value management and sustainability advocate ด้วยนะคะนอกจากนี้ยังมีคุณแองเจโลแทนท่านที่2แถวบนจากซ้ายมือนะคะก็คือคุณแองเจโลแทนเป็น Green Building Country Lead International Finance Corporation จาก World Bank Group ค่ะแล้วก็คุณเคนเองก็เป็นกรรมการด้วยนะคะโดยที่รางวัลปีก่อนๆนะคะก็คือปีแรกปี 2018 ได้แก่ Igloo Home นะคะซึ่งเป็นเครื่องอำนวยความสะดวกให้เราบริหารบ้านด้วยเทคโนโลยี Smart Lock ซึ่งปีนี้เราได้รับเกียรติจากคุณเบสจิตติดาพุทธงซึ่งเป็นรองประธานของ Igloo Home เนี่ยนะคะให้เกียรติมาเป็นหนึ่งในคณะกรรมการตัดสินปีนี้ด้วยนะคะปี 2019 ก็คือ SenseScreen ค่ะซึ่งเป็นเทคโนโลยี Indoor Sensor ทำงานด้วยระบบ AI เพื่อเพิ่มคุณภาพอากาศภายในอาคารนะคะจากตุรกีค่ะแล้วก็ปี 2020 นะคะปีที่แล้วดังมากนะคะนี่คือไรโซมค่ะเป็นการใช้วิศวกรรมแบมบูลัมเบอร์มาเป็นวัตถุดิบหลักในการก่อสร้างมีเป้าหมายในการหยุดยั้งคาร์บอนค่ะเขาก็บอกว่าก็เรียนเชิญทุกท่านมาสมัครกันเยอะๆนะคะเราจะได้รู้ว่าปีนี้เนี่ยจะมีทางบริษัทหรือผู้พัฒนานวัตกรรมหรือเทคต่างๆจากวงการไหนบ้างที่จะได้รางวัลไปนะคะเขารอดูอยู่นะคะ next please คุณเคน So lastly, a shout out to all interested applicants. So if you and your company is doing something that is solving a real estate problem using technology, and you believe what you're doing, it's game changing and set to revolutionize the industry, then you should definitely enter and submit an entry for this year's Tech Innovation Award. The entries for the Tech Innovation Award are still opened until the end of this month, which is Sunday, 31st of October. So companies interested in taking part should visit our website at www.asiarealestatesummit.com/award. So where you'll find a link for the online submission, which is all very simple and easy to complete. And this and afterwards, our judges will then review all the entries and select the finalists. And as I said earlier, all the finalists will be given an opportunity to showcase a 5-minute video presentation at the event, which is one of the largest gathering of C-suite professionals from the region's real estate sector. So it's definitely an event you ought to be associating yourself with. So again, the deadline is October the 31st, so roughly a week away. And on behalf of the judging committee, I look forward to reviewing your entries very soon. Thank you very much. ขอบคุณค่ะก็ค่ะคุณเคนเชิญชวนนะคะถ้าเกิดว่าท่านเป็นหนึ่งเป็นองค์กรหรือเป็นบุคคลที่อยากจะช่วยแก้ปัญหาให้กับวงการอสังหาริมทรัพย์โดยใช้เทคโนโลยีที่เรามีอยู่นะคะก็เรียนเชิญที่นี้รออยู่นะคะสำหรับการรางวัลส่งผลงานเสนอผลงานเข้ามาในสิ้นเดือนนี้นะคะก็ไปสมัครกันได้arearealestatesummit.com/enter นะคะเราในวันที่ 8 ธันวาคมเป็นต้นไปด้วยย้ำอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะคะสำหรับการสมัครนะคะท่านไหนเป็นสตาร์ทอัพหรือว่าบริษัทเทคต่างๆนะคะอยากสนใจอยากส่งเข้ามาร่วมประกวดในรางวัลTech Innovation Award ไปสมัครได้จนถึง 31 ตุลาคมนี้นะคะก็ขอเชิญสตาร์ทอัพในสาย PropTech ทุกท่านเลยนะคะส่งมาเยอะนะคะเว็บไซต์อีกครั้งหนึ่งนะคะ worldwide.asiaนะคะอันนี้สมัครค่ะคุณเคนได้ยินเสียงแม่ไหมคะโอเคค่ะได้ยินเนาะ
โอเคค่ะทุกท่านคะก็อันนี้เป็นการแถลงข่าวแบบว่าเล่ารายละเอียดของเราคร่าวๆนะคะทั้งเรื่องของงาน ARES ปีที่แล้วและปีนี้แล้วก็ตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะเข้าสู่ช่วง Q&A เพราะว่าเราได้รับคำถามมาจากพี่ๆในช่อง Chat Box ด้วยนะคะก็เดี๋ยวขออนุญาตแจ้งก่อนสำหรับการก่อนจะเข้า Q&A นะคะสำหรับรายละเอียดทั้งหมดของงานของเราเข้าไปที่เว็บไหนนะคะถ้าอยากรู้รายละเอียดวิทยากรเพิ่มเติมตารางการประชุมทุกอย่างเลยที่ทุกหัวข้อสามารถดาวน์โหลดได้ เข้าไปที่ห้อง Newsroom นะคะ Newsroom ในเว็บไซต์นี้ค่ะ www.asiarealestatesummit.com นะคะอันนี้เป็นเว็บหลักของเรานะคะ www.asiarealestatesummit.com ค่ะในห้อง Newsroom นะคะคลิกเข้าไปที่ Newsroom เนี่ยก็จะมีรายละเอียดวิทยากรตารางการประชุมทั้งหมดเลยนะคะแล้วก็สามารถที่จะดาวน์โหลด Digital White Paper ของเราในเว็บนี้ได้ด้วยย้ำอีกครั้ง www.asiarealestatesummit.com ค่ะโอเคค่ะเดี๋ยวเรามา Q&A กันดีกว่านะคะเดี๋ยวตอนนี้คุณแกน you can เดี๋ยวหนูขออนุญาตดูก่อนนะคะอันนี้จากกรุงเทพธุรกิจนะคะพฤติกรรมของผู้บริโภคหลังโควิด -19 ที่มีผลต่อการพัฒนาอสังหาริมทรัพย์เนี่ยมีอะไรบ้าง The first question from กรุงเทพธุรกิจค่ะ What are the changes in consumer behavior post COVID-19 that impacts the real estate industry and development? Could you give such like 3 to 5 impacts? Anyone would answer this? Maybe I'll have a first stab and Steve could chip in. I know that there will be a lot of news and research saying how COVID has changed the consumer behavior. But what I'm going to tell you is my personal experience, what I've actually learned since the last 2 years, since COVID began. I think there are two important things. One, life actually goes on. Or as my CEO often say to me, Ken, the numbers do not wait. Your KPIs do not wait. And we have got bills and rents to pay. And it shows. During the pandemic, people were still spending. They're still buying. And for example, people still like to enjoy a fine meal. But just the ways and means have changed. So this is where the notion of O2O, omni-channels, the integration of online and offline channels comes into play. So I'll take maybe slightly off topic, but the F&B industry is a good example, where the demands of food and dining have shifted from dining in to takeaways to food delivery services. Retail is another good example, from the brick and mortars to more of your online stores or online marketplaces, like your Amazon, your Alibaba, JD are prime examples. So in other words, you need to kind of review your customer journey of your business so that every single touch point, it's fine-tuned to capture these demands. But at the end of the day, life goes on. So the second thing I also like to point out is this new term, new normal. I don't know why this has become such a buzzword, but the way I look at it is that the market is always changing. It's dynamic. So what works in the past may not necessarily will work again in the future. And that has always been the case. So vice versa, what traditionally seems kind of absurd may well become the norm. So for example, who would have thought staycation will be such a hit? People actually going on staycation in their own cities, staying in the hotel. But if you think about it, it was not absurd. It was just that as an industry, during the good times, people were just picking, the low-hanging fruits. So there was no need to kind of push harder to become more creative. And working from home is another. So before COVID, if you let's say if you propose to your CEO the idea of having your entire team, as well as your, let's say, marketing and business development people team working from home, even for just a week, you would have been called crazy and probably lose your job right away. But now that we've tried it, it has proven that we can still be relatively productive. So that many of the meetings that we used to have can either be do without, or you don't necessarily need to fly, 4 hours to another city or another continent just to meet someone and brief in on the project.
or client meetings in my case, consultation service can now be done online, or the media interviews, we can now do it virtually. So so I'm not saying this is like ideal or substitute, but the new normal has reminded us that kind of not everything needs to be the way it is. Sometimes conventional wisdom may not always be right. ค่ะฮัลโหลค่ะ Anything to add, Steve? Oh, sure. I know. I thought, sorry, we were going to do a translation. No problem. Oh, so sorry. Yeah, but maybe go ahead with the translation first. โอเค ก็คือเดี๋ยวขออนุญาตสรุปของคุณเคนก่อนนะคะก็คือถามถึงเรื่องของพฤติกรรมผู้บริโภคหลังโควิด-19 ที่มีผลต่อการพัฒนาอสังหาริมทรัพย์คุณเคนเนี่ยพูดถึงเรื่องของพฤติกรรมผู้บริโภคในช่วงโควิด-19 เนี่ยนะคะว่าจริงๆแล้วคือไม่ว่าเราจะเจอเหตุการณ์อะไรเนี่ยนะคะสถานการณ์อะไรเนี่ยจริงๆคือ life should go on ก็เหมือนกับว่าแบบทุกอย่างมันก็ยังต้องดำเนินต่อไปนะชีวิตก็ยังต้องดำเนินต่อไปรายจ่ายก็ยังต้องมีงานก็ยังต้องเดินนะคะแล้วก็คนเองเนี่ยก็จริงๆแล้วคนก็ยังคงที่จะอยากจะใช้เงินแล้วก็อยากจะซื้อของดีแหละเพราะฉะนั้นเนี่ย omni channel ต่างๆก็คือพวกที่มีช่องทางออนไลน์ด้วยนะคะก็จะเข้ามาเป็นมีบทบาทหลักในช่วงนี้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เราต้องทุกๆธุรกิจเนี่ยที่เราต้องคำนึงถึงก็คือจะต้องมาทบทวนกันดูถึงพฤติกรรมของผู้บริโภคที่เปลี่ยนไปในช่วงนี้นะคะส่วนพูดถึงคำว่า new normal จะเป็น new term ก็คือเป็นแบบคำใหม่ที่เกิดขึ้นมาในช่วงนี้เนี่ยก็เพราะว่าตลาดเนี่ยมันเปลี่ยนไปมันเปลี่ยนไปเยอะเลยนะคะอะไรที่เราคิดว่ามันแปลกสมัยก่อนเนี่ยมันก็กลายมาเป็นมาตรฐานเป็นนอร์มในปัจจุบันแล้วนะคะแล้วก็พูดถึงเรื่องของ virtual ต่างๆหมายถึงว่าทุกวันนี้ธุรกิจเรางานเราเนี่ยเดินได้เนี่ยไม่จำเป็นจะต้องบินไปหากันไม่จำเป็นจะต้องไปเจอหน้ากันแต่ว่าสามารถที่จะประชุมกันผ่าน virtual ทุกอย่างแล้วก็เหมือนงานของเราก็คือมีการประชุมแบบ virtual summit เหมือนกันนะคะก็ช่วยให้งานทุกอย่างมันเดินไปได้อันนี้เขาพูดถึงภาพรวมคร่าวๆของการที่โควิดเนี่ยมามีผลกับชีวิตของเรานะคะแต่ที่แน่คือชีวิตมันก็คือแบบสามารถที่จะเดินไปได้ตามปกตินะคะคุณ Stephen would you like to add anything more Yes, I really would. I think what Ken has said is correct, and I think it's very interesting. It's this phrase of the new normal, and I agree with Ken that it's a very strange term. But I think what it really does, it reflects people wanting to hold on to things the way they were and to not change. And that's so unfortunate, but it's so much the case. In sustainability world, we talk about it as business as usual and wanting to get away from business as usual to progress forward and not do things as usual. I think one of the very interesting things that's going to come out of the pandemic is that it really is making people think about we can do things differently. And that they will do things differently. It is certain that major corporations and other businesses will downsize their office space. They will reconsider the work patterns of their employees, and they will save huge amounts of money in rent. They will reconsider how they are going to do their fit outs in their offices, the interactions that are really required in an office space, etc. And it's the same in the food and beverage industry, as Ken mentioned. The impacts there have already been very significant, and they will be long lasting. And it's the same in other forms of hospitality, in the hotel industry, etc. Very, very significant changes into the way that people are considering holidays and their leisure time and how they do that. It's going to be very different, and that's really a challenge, but also it's a tremendous opportunity. As I say, in the sustainability world, we talk about getting away from business as usual, stopping people holding on to doing things the same way they did them last year and the year before, and very often the decade before. This is why the data science topic for ARES 2021 is going to be so important and prevalent, because it's going to be through the information and the utilizing of that information with our knowledge, our up-to-date knowledge, not hanging on to the past, but reaching to the future, which is really going to enable businesses to take
hold of the opportunities that present themselves. Unfortunately, for the companies, organizations, and individuals that do not embrace these opportunities, the future is not going to be as happy as they would like. ค่ะโอเคค่ะ I will translate นะ Thank you. ก็คุณสตีเฟนก็เสริมนะคะบอกว่าเห็นด้วยกับคุณเทนนะคะเขาพูดถึงเรื่องของ new normal เนี่ยบอกว่าที่เราสังเกตเห็นก็คือจริงๆแล้วเนี่ยคนเนี่ยไม่ค่อยอยากจะเปลี่ยนแปลงในสิ่งที่ตัวเองทำหรือวิถีชีวิตเดิมๆนะคะพูดถึงการทำงานด้วยนะคะเขาก็เลยแตะมาถึงเรื่องของ sustainability ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเรื่อง sustainability เนี่ยมันเป็นเรื่องที่คือมันต้องการคือเหมือนกับว่าเราเนี่ยไม่สามารถทำสิ่งเดิมๆได้เพื่อที่จะทำให้เกิด sustainability เราต้องมีการเปลี่ยนแปลงบ้างนะคะเขาก็เลยอยากจะกระตุ้นให้คนรู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราสามารถที่ทำสิ่งที่ต่างออกไปได้นะคะเพื่อ sustainability อย่างเช่นเขายกตัวอย่างในอุตสาหกรรมอื่นๆนะคะอย่างเช่น food and beverage ค่ะที่เรามีเว็บบินาร์ซีรีส์กันไปนะคะก็คือมี food and beverage ก็คืออุตสาหกรรมของอาหารและเครื่องดื่มนะคะ hospitality ก็คืออุตสาหกรรมเรื่องของเกี่ยวกับเรื่องโรงแรมต่างๆนะคะก็คือทั้งสองอุตสาหกรรมนี้เขาต้องคิดแล้วว่าคือคนมีพฤติกรรมเปลี่ยนไปนะคะอย่างเรื่องของการอย่างโรงแรมเนี้ยค่ะคนที่ไม่ได้ไปโรงแรมไม่ได้ใช้เวลาว่างในการไปพักผ่อนที่โรงแรมแล้วนะคะหรือไปกันน้อยลงเนี่ยช่วงที่ผ่านมานะคะเขาจะต้องปรับตัวยังไงจะต้องทำยังไงบ้างอะไรแบบนี้ค่ะก็เป็นเรื่องที่สำคัญเหมือนกันซึ่งเขาก็โยงไปถึงว่าการที่เรามีข้อมูลที่เป็น data science ที่ถูกต้องนะคะก็คือการใช้ข้อมูลdata science เนี่ยที่เรากำลังจะพูดถึงในการประชุม ARES 2021เนี่ยแหละค่ะถึงได้สำคัญมากเพราะว่า data science เนี่ยเป็นข้อมูลที่ทำให้ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้รู้ถึงตรงนี้ทั้งหมดเนี่ยนะคะก็จะไม่สามารถที่จะแก้ปัญหาหรือว่าจะเข้าใจตลาดได้อย่างลึกซึ้งแล้วก็สามารถที่จะปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์ที่เป็นเปลี่ยนไปได้ค่ะเขาก็เลยเน้นถึงความสำคัญของ data science นะคะซึ่งเราจะพูดกันถึงใน ARES 2021ด้วยค่ะOkay, anything else anyone would like to add on for this question? Well, yeah, I agree with Stephen and Ken. What they said about the different sectors, the different industries that operate within real estate are adapting to using technology and integrating it to the daily operations. And in addition to that, we have consumers also changing their preferences. We here at PropertyGuru, we regularly get insights from consumers, property renters, property investors through our consumer sentiment survey. For example, here in Thailand, we had the latest consumer sentiment survey from ddproperty.com, and we found out that consumers are now more mindful of investing in sustainable homes and looking for sustainable features, dust-free homes, and they also are looking for homes or properties that enable them to charge electric vehicles, and also the air quality in buildings are also important to them, and somehow houses, if possible, that feature solar panels or smart cooling systems. So those are the things that consumers now are looking for when they look at investing in properties, especially here in Thailand, where as you know, we have been severely affected by the pandemic with the lockdowns, but the investment appetite still remains the same. Even in Singapore, where we also released recently the consumer sentiment survey there, even though the home prices are rising now, a majority of Singaporeans, 90% actually, are considering to invest in property prices. So yeah, it's still a very robust industry, our real estate sector, now that we have integrated technology, and also everyone is more mindful about sustainability and sustainable features. ค่ะ thank you คุณอลันคุณอลันบอกว่าเห็นด้วยกับคุณสตีเฟนนะคะบอกย้ำถึงเรื่องของการใช้เทคโนโลยีและ data science มาช่วยในการ
ใจในการทำธุรกิจในแวดวงต่างๆรวมถึงวงการอสังหาริมทรัพย์ของเราด้วยนะคะเขาพูดถึงอย่างเซอร์เวย์ที่ทาง ddproperty.com ของเราในเมืองไทยเนี่ยนะคะทำขึ้นมาก็เลยทำให้ดูว่าตอนนี้ผู้คนที่กำลังมองหาที่อยู่อาศัยนะคะก็ให้ความสำคัญเรื่องของ sustainability feature ที่อยู่ในที่อยู่อาศัยนั้นๆด้วยคือเขามองเป็นสำคัญเลยเช่นเรื่องของคุณภาพอากาศ air quality control ต่างๆนะคะหรือแม้แต่นักลงทุนเองที่มาลงทุนในอสังหาริมทรัพย์นะคะก็มองในเรื่องของ sustainability มากขึ้นนะคะที่สิงคโปร์เองก็เช่นกันนะคะก็คือการทำเซอร์เวยต่างๆเนี่ยก็คือเป็นการใช้เทคโนโลยีแล้วก็ data science ขึ้นมาช่วยประกอบขึ้นมานะคะในช่วงนี้ก็เขาก็เลยเน้นว่าเทคโนโลยีหรือว่า data science เนี่ยมีส่วนช่วยมากๆเลยนะคะในการที่เราจะเข้าใจธุรกิจในช่วงเวลานั้นๆมากขึ้นนะคะโอเคค่ะ anyone else for the first question okay can I move on hello hi Thank everyone you. hear me you hear me Yes. oh, okay Yes. because signal is quite a little bit okay the next question is I will say in Thai first ก็เดี๋ยวไปนะคะเทคโนโลยีที่เข้ามามีบทบาทสำคัญในธุรกิจอสังหาริมทรัพย์หลังโควิดเนี่ยจะมีอะไรบ้างsecond questions what technology innovations be as important to the real estate industry post Well, I can go first. One of the technologies that became really in demand during this time are virtual technology for virtual showings, virtual viewings of properties in the real estate industry. And so that's why we have this virtual summit, and we also have the virtual expo organized by PropertyGuru and other virtual events. And in addition to that, I would say that for everyone around the world, voice technology as well has become more prominent. And that's why we are featuring the Radio Voice of Siri here at the summit in December to talk about the evolution of voice technology and how consumers are responding to this type of technology that we are all connected to using our phone, using our smart connected devices at home. So those are the two technologies that I would say are very prominent during this time. Virtual showing is this is like in property. It's like a virtual tour, yes. Yeah, okay, sorry. แล้วก็อันนี้สำหรับคุณอลันนะคะบอกว่าเทคโนโลยีที่เขาเห็นยกตัวอย่างมา2อย่างนะคะคือเป็นเรื่องของ virtual showing and viewing ในอสังหาริมทรัพย์นะคะคือได้เห็นแปลนห้องคร่าวๆก่อนด้วยนะคะอันนี้ก็คือเป็นทางออนไลน์เหมือนกันนะคะแล้วก็เป็นเรื่องของ voice tech voice technology นะคะก็คือเราจะมาดูว่าคนเนี่ยเขามีการตอบสนองต่อการเสียงนะคะหรือว่าอะไรที่เกิดขึ้นในโทรศัพท์มือถืออะไรยังไงบ้างนะคะต่อการประชุมต่างๆค่ะ Anyone else? Yeah, just to echo on what Ellen just said. In terms of like digital marketing, like what's the next evolution of digital marketing for the property industry, not just in Thailand but across Asia Pacific. I would say it's this new concept of social commerce, which is also part of my own academic research dissertation. It's kind of earmarked by the different stages of the development of the internet. So for example, during the early stages in the 90s, the internet was all about personal websites, static websites. So communications was very one-dimensional. So fast forward another decade, we've got your social media giants like Facebook, Twitter, and with also faster internet connection and infrastructure, and also the rise popular use of mobile devices. People can now participate in generating and collaborating on developing content on the internet far much easier. So they can now share, post, comment on almost anything out there on the internet. And now people call this 2.0, Web 2.0. So my point about social commerce is the next wave, which is the integration of social media and e-commerce. So for example, I've personally witnessed firsthand how people would now buy or purchase an overseas residential property
through just an Instagram live broadcast. So I see this trend is going to likely continue to grow for quite some time, especially for the younger generation. ค่ะอันนี้เป็นเสริมนะคะในมุมคุณเพียรเนี่ยมองว่าสองอย่างนี้นะคะก็มีบทบาทมากในตลาดนะคะก็คือโซเชียลมีเดียค่ะอย่างเช่นแบบว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยคนก็มีแบบว่าดู IG มีคนโพสต์ขึ้นมานะคะก็ตัดสินใจซื้อนะคะอสังหาริมทรัพย์จากการดู IG ด้วยก็มีเหมือนกันนะคะหรือว่า Facebook หรือต่างๆนะคะก็คือโซเชียลมีเดียเนี่ยทำให้คนสามารถติดต่อไลฟ์กันได้ตลอดเวลานะคะแล้วก็ e-commerce ค่ะอย่างเช่น Lazada Shopee ต่างๆนะคะช่องทางเหล่านี้เนี่ยก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งนะคะที่เข้ามามีบทบาทเป็นเทคโนโลยีที่มีบทบาทในช่วงนี้นะคะในอุตสาหกรรมของอสังหาริมทรัพย์ด้วยเหมือนกันค่ะyes what else My thoughts on it are that technology, there's just so much technology now. And also with globalization, with all the progress, innovation that's happening all over the world, there's just so many choices. Technology is part of that choice, but technology is also a way of looking and investigating the choices so that you can make the best decisions. Very unfortunately, a lot of things that are said about products and places, etc., and technologies is not necessarily true. Perhaps it's been exaggerated. The whole area of greenwashing and that type of thing that we're looking at all the time when we're looking at making change and we want to make the right decision. There's just so many different parameters and considerations. Technology can really, really help us understand about the decisions we make so that we can make decision after decision after decision, which can be changing and progressive, but also we can be making them with confidence and with feedback. Technology is hugely important for this. And it's hugely important in the real estate sector for owners and developers and constructors, occupiers, because buildings are such complicated things, and they're so involved. Technology can really help us understand and analyze and take actions in very progressive and meaningful strategic ways. And technology from that point of view is really huge, and it's our only portal for being able to really see things clearly and move forward confidently. ก็คือคุณสเตเวนเสริมนะคะว่าเทคโนโลยีเดี๋ยวนี้มันมีตัวเลือกเยอะเนาะก็มีหลากหลายอย่างให้เลือกใช้นะคะเราก็จะต้องพิจารณาให้รอบคอบว่าจะใช้เทคโนโลยีไหนนะคะแต่ว่าสิ่งที่สำคัญเขาบอกว่าเทคโนโลยีเนี่ยมันช่วยเราในเรื่องของการเข้าใจตลาดช่วยในเรื่องของการวิเคราะห์การตัดสินใจต่างๆรวมถึงเรื่องว่ารู้ว่าเราจะต้องทำยังไงกับธุรกิจของเราหรือการลงทุนหรือต่างๆต่อไปนะคะอันนี้ก็เป็นเสริมในมุมของความสำคัญของเทคโนโลยีด้วยค่ะโอเคค่ะ Can I move on โอเคสำหรับคำถามที่3เทคโนโลยีที่เข้ามามีบทบาทในการซื้อขายอสังหาต่อจากนี้ไปจะเป็นอย่างไร Okay, third question. What do you see as the future technology to support real estate sales คะ Future technology to support real estate sale ค่ะ Anyone would like to answer my question? Well, I think Alan touched on it before in relation to, and obviously it's close to where my passion is, in relation to sustainability. And from very simple things, such as Alan said, COVID has made people realize about indoor environment quality, the air that they're breathing, the environment that they're in at work, the environment they're in at home, and that it's not good enough. We've known this for a long period of time. And now the technologies, and there are a lot of them, that can be done to improve sustainability in all its forms, including saving energy and saving money on the electricity bill, as well as being more efficient and being more comfortable. All of these issues are really now going to be parameters. In days of old,
Real estate was about location, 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 and about price. But now it's becoming so much more sophisticated and nuanced than that. And that's a really, really good thing. And I think that the pandemic has really accentuated that. And people working from home it will be even more important to them that their homes are as they should be and as they want them to be, and not so much of a compromise. I think that's going to be a big deal. It's going to be a big driver for change, and that's really positive. ค่ะคุณสเตเฟนพูดถึงว่าเทคโนโลยีที่มีผลต่อสิ่งที่มีผลต่อการตัดสินใจของผู้ซื้ออสังหาริมทรัพย์นะคะก็คือเนื่องจากว่าในช่วงนี้เนี่ยคนก็ work from home ใช่ไหมคะแล้วก็คือบ้านเนี่ยก็เลยกลายเป็นแบบที่แบบสำคัญยิ่งขึ้นไปอีกฉะนั้นเนี่ยคนที่มองหาที่อยู่อาศัยเนี่ยเขาก็จะมองในเรื่องของคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นนะคะซึ่งมันเกิดมาจากsustainability ด้วยนะคะอย่างเช่นในเรื่องของคุณภาพของ indoor air quality นะคะคือคุณภาพอากาศที่ภายในบ้านอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ซึ่งอันเนี้ยมันจะช่วยถ้าเกิดว่ามันดีเนี่ยมันก็จะช่วยในเรื่องของการลดค่าใช้จ่ายต่างๆที่จะเกิดขึ้นด้วยในการใช้ชีวิตประจำวันนะคะอันนี้เขาก็มองว่าอันนี้อาจจะเป็นสิ่งหนึ่งที่แบบมันมีผลต่อการตัดสินใจของผู้ที่มองหาอสังหาริมทรัพย์ค่ะ Anyone else? Yeah, perhaps I can also share something from a marketing technology perspective. So personally, I believe marketing is about, or the technology is about how you can apply the basic principles. In my case, is the fundamental of marketing, and kind of ascending it from just an intuition, a gut feeling, to something that's more systematic, that's tangible, with like actions that can be repeated, success that can be replicated and scalable. And that's where the beauty of the little things Steve mentioned, data analysis and automation, comes into play. And all this is to help facilitate brands, businesses, and marketers such as myself to make rational, informed decisions that are data driven. So I'll give you a layman example. Let's say if you're a owner of a grocery store, and generally in business there is only a finite of resource, and in your case there's no difference. So within your current mode of operation, let's say you can only afford, say, 3 full-time employees at any given time, each managing a cashier, a counter. And your business challenge is this: there's always a long line of queues in the shop during lunch hours, with many pissed off and impatient customers waiting in line. So how can you quicken up the payment process and reduce the waiting time for your consumers without adding extra manpower? So this is where the science of data and technology can come into play. So for instance, let's say if you go through your data of your customers and what they're buying, you discover that, say, during lunch hours, around, say, 1/3 of your customers are really just buying 1 to 2 items at most, like a sandwich plus a drink perhaps. So what should you do then? So one of the answer would be, perhaps you can turn one of your 3 cashiers into an express lane. So that way, you're able to channel some of these customers into a quicker solution, thereby freeing up capacity of existing resources to do more. And we see a lot of these similar examples being applied in all kinds of industries: real estate, property, retail, F&B, B2C and B2B industries. อันนี้คุณเคนขยายความถึงเรื่องของความสำคัญของ marketing technology นะคะแล้วก็เขาบอกว่าแบบdata ถ้าเรามี data ของลูกค้าของเราอะค่ะถ้าเกิดว่ามี data ที่พร้อมอย่างเงี้ยค่ะก็สามารถที่จะช่วยลดเวลาลดค่าใช้จ่ายต่างๆได้นะคะเขายกตัวอย่างของในฝ่ายของเรื่องของ retail นะคะเช่นถ้าเกิดว่าเราเป็นเจ้าของร้านแล้วก็คือคนเนี่ยพนักงานอาจจะไม่พอในช็อปของเรานะคะทุกคนลูกค้าเนี่ยก็เข้ามาเยอะแบบนี้เนี่ยจะทำยังไงให้เราไม่ต้องจ้างพนักงานเพิ่มนะคะแล้วก็ไม่เหมือนกับว่าทำให้เวลาในการบริการลูกค้าเนี่ยเร็วยิ่งขึ้นนะคะเขาก็บอกว่าการที่เรามีพวก data พวกนี้แหละค่ะ data science พวกนี้นะคะข้อมูลของลูกค้าเก็บเอาไว้เนี่ยมันจะทำให้ขั้นตอนของการคิดเงินหรืออะไรต่างๆเนี่ยมันรวดเร็วแล้วก็ไวมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะอันนี้เขาก็สนับสนุนเรื่องของ data driven นะคะแล้วก็ marketing technology ค่ะค่ะอันนี้วันนึงโอเคค่ะ
Well, I would just like to add, Ken mentioned that the importance of data. Data is very important for research and development, and a lot of the up and coming technology and startups need meaningful data, intelligent data to create solutions or products that will answer issues in or solve issues in really in prop tech. One of the some of the startups that are very interesting for me personally are the AI startups that deal with clean technology. For example, in construction, as we know, and also Stephen mentioned it earlier, that 40% of carbon emissions come from real estate, and a lot of it come from construction and construction materials. So by using data and careful research, we could eliminate or at least reduce waste and harmful materials that come from construction sites. And in addition to that, we have startups that deal with the protection and rights of construction workers. One of our partners here at the summit and also at the PropertyGuru Asia Property Awards is Bandek Foundation. They are an ESG expert and also focused on helping migrant workers in the construction sector and protecting their rights. And that can only be done by gaining knowledge and actionable data from research. So I think that's one of the most important things. Also, that's why we are talking about data here this year at the summit. ใช่ค่ะคุณอรันเสริมในเรื่องของความสำคัญนะคะของข้อมูล data ต่างๆนะคะเพราะว่าdata เนี่ยมันสำคัญกับเรื่องกับการเอาไปทำวิจัยนะคะหรือว่า research and development ต่างๆด้วยนะคะซึ่งในARES 2021เนี่ยเราก็จะมีประเด็นหัวข้อนะคะที่เราจะพูดกันถึงเรื่องนี้ด้วยเหมือนกันนะคะเพราะว่าเขาเน้นว่า data พวกนี้ค่ะก็ในเขาเรียกว่าอะไรในสาย PropTech เนี่ยนะคะก็สามารถที่จะเอามาสร้างเป็นแบบ creative product ต่างๆได้นะคะอย่างเช่นยกตัวอย่างถ้าพูดถึงในวงการอสังหาริมทรัพย์ของเราในไซต์ก่อสร้างนะคะเขามีการใช้แบบ data ที่มีการใช้ AI ที่ขับเคลื่อนด้วย data มาก่อให้เกิดเป็น clean construction คือลด waste แล้วก็สิ่งที่มันเป็นแบบอุปกรณ์มันเป็นอันตรายอะไรอย่างเงี้ยค่ะจากไซต์ก่อสร้างนะคะซึ่งในปีนี้เรามี official มี partner ของเรานะคะคือมูลนิธิบ้านเด็กนะคะก็คือเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านของ ESG หรือว่าการดำเนินธุรกิจอย่างยั่งยืนเนี่ยก็จะมาพูดถึงในเรื่องของการใช้ data ในมุมนี้ด้วยเหมือนกันนะคะโอเคค่ะ next for the next question ในคำถามถัดไปค่ะในอาเซียนอสังหาริมทรัพย์ประเทศไทยถือว่าเป็นตลาดที่มีความก้าวหน้าในการใช้เทคโนโลยีมากน้อยแค่ไหน How advanced is Thailand's real estate industry in terms of tech deployment when compared to countries in ASEAN? Sorry, maybe I'll go first. Thailand recently announced that the country is adding 10 more areas to develop into smart cities. It was announced by the Digital Economy and Society Minister, Kunchaiwat Tanaka Manuson, and it's comparable to what other countries are doing, or even I think even better, because there like last year we featured the digital minister from Taiwan, and she said that it's really the cooperation between the private sector and the government that we are able to create a collaborative environment where technology and sustainability would prosper. So it's very exciting for Thailand as well as other countries in the region that are prioritizing this. And we were fortunate enough in 2018, also here at the Asia Real Estate Summit, we were able to hear from the ASEAN Deputy Secretary General, then Dr. Arladine Rilio, who mentioned about the ASEAN Smart Cities Network initiative from the organization. So
a lot of exciting things are coming in terms of smart cities development and how we are able to improve infrastructure in major urban areas and eventually in different secondary cities around the region as well. ค่ะคุณอลันอาจจะตีไปถึงการไปถึงเรื่องของ ARES ปีที่ผ่านมาด้วยนะคะก็คือพูดถึงตอนนี้ในเมืองไทยของเราเนี่ยมีแผนที่จะพัฒนา Smart City เนี่ยอยู่ประมาณแบบเป็น10 area เลยนะคะ10พื้นที่นะคะแล้วก็ปีที่แล้วพูดถึงคุณออเดรตังนะคะซึ่งเป็นรัฐมนตรีทางด้านของกระทรวงดิจิทัลจากไต้หวันนะคะก็ได้พูดเอาไว้ในงานของ ARES ปี2020ปีที่ผ่านมาว่าในภาคของรัฐบาลนะคะกับเอกชนเนี่ยสามารถที่จะจับมือร่วมกันเพื่อที่จะสนับสนุนการสร้าง Smart City ไปด้วยกันได้นะคะส่วนในปี2018เนี่ยก็จะมีเรื่องของคุณอาลาดินนะคะก็มีการพูดถึงเรื่องของ Smart City ไปด้วยกันค่ะอันนี้จะเป็นการเล่าถึงนะคะในสปีกเกอร์นะคะที่เราได้รับเกียรติในการประชุม ARES ในปีก่อนๆที่ผ่านมาด้วยนะคะนี่ค่ะ Anyone else? Well, I think in relation to the deployment of technology, I think it's very hard to do a direct comparison on a country-by-country basis, mainly because even between companies in different countries, they might be slightly different or very different. But certainly an international company may have a global management strategy and global actions which will drive their operations and their considerations in a certain way. But also, and this is certainly the case in Thailand, there are enlightened organizations, Thai-owned and operated, that are really looking at technology and really doing tremendous things and tremendous joint venture relationships, etc. And the smart cities that Alan has mentioned is a pinnacle of focus and progress in relation to sustainability in Thailand. On the other hand, I think in Thailand and I think in the Asia Pacific region and I think the world around, a lot of people are not necessarily looking at the detail of sustainability outcomes and the deployment of technology away from the business as usual in a way that they could and a way that they should. And it's not a Thailand thing. It's not an Asia Pacific thing. I think it's a global thing. And I think that is rapidly changing. And more people are focused on making changes. In the past, people have been looking for very, very big steps. They can make one or two decisions, one or two actions and make a big change. I think that with our focus on data science this year and with the discussion that will come out of COP26 in Glasgow this month and other parameters, the people will start to understand that sometimes we can't make big changes. And what we need to do is make lots of little changes and step by step get to our goals. I think that's how CO2 emissions will go down and we will achieve net zero one day. It won't be in making big giant steps. It will be little step by little step by little step. And instead of little step increases every year and every decade, they will go down and go down. But this is not a Thailand thing. It's not an Asia Pacific thing. It covers the world. ค่ะคุณสตีเฟนนะคะก็บอกว่าถ้าจะให้เปรียบเทียบในประเทศต่างๆด้วยการมาเปรียบเทียบยากนะคะแต่ประเทศก็มีลักษณะมีภูมิหลังที่ไม่เหมือนกันนะคะก็จริงๆเขามองว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่ global เนี่ยคือเหมือนกับทำไปด้วยกันแหละทำเหมือนกันนะคะในประเทศไทยเองเนี่ยก็เป็นประเทศหนึ่งที่กระตือรือร้นค่ะตั้งใจในการพัฒนาในหลากหลายด้านเลยนะคะในเรื่องโดยเฉพาะเรื่องของ sustainability หรือว่า smart city ในเมืองไทยเองก็พยายามพัฒนาเทคโนโลยีเพื่อไปให้ถึงในเรื่องของ sustainability ต่างๆเหล่านี้ด้วยนะคะ
ซึ่งเขาบอกว่าคนเนี่ยก็จริงๆแล้วคือโลกเราตอนนี้นะทุกอย่างเนี่ยมันก็เปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็วนะเป็น rapid change จริงๆแล้วก็คนก็เฝ้ารอคอยการเปลี่ยนแปลงนะคะเขาก็พูดไปถึงเรื่องของการประชุมกันที่กลาสโกว์ด้วยนะคะก็จะมีการพูดคุยหารือถึงในเรื่องประเด็นต่างๆเหล่านี้ด้วยเหมือนกันค่ะที่จะมองหาแบบว่าเรื่อง change ต่างๆนะคะเดี๋ยวขออนุญาตไปที่คำถามถัดไปค่ะมองว่ากลุ่มคริปโตโนแมดหรือคริปโตเคอเรนซีเนี่ยจะเข้ามามีบทบาทสำคัญในการกระตุ้นตลาดอสังหามากน้อยแค่ไหนเพราะว่าเป็นกลุ่มคนรุ่นใหม่ที่มีกำลังซื้อแล้วก็อสังหาในรูปแบบไหนที่น่าจะตอบโจทย์ประเภทราคาขนาดทำเลที่จะได้รับอานิสงส์จากคนกลุ่มนี้ค่ะ the next question, do you think cryptocurrency will play an important role in the estate industry? And as crypto is popular with the new gen buyers who have high purchasing power, what kind of property do you think that will benefit from cryptocurrency? We talk about cryptocurrency. Anyone would like to answer this question, please? Well, I'm not a crypto expert, but my understanding of the whole blockchain, NFT, and even using the smart contract, it's to provide efficiencies between the buyers and sellers. So you're removing the middleman away. You know, all the costs that were previously handled by the middleman can now be removed. And can I just go back to the previous questions about, applying, technology in real estate? As I'm not based in Thailand, but I've got a good example to share from China. I'm not sure anyone's heard of the Fly Su Hotel in Hangzhou by Alibaba. That was considered as one of the first unmanned smart hotels in the world. So what basically means is that guests can now do everything from reserving a room and checking in online using all facial recognition to turning out the lights, drawing the curtains and adjusting the air conditioner, all without human assistance. So they don't even need to touch the gadgets in the room. A feature that can give peace of mind in a time of concern about COVID and the diseases. And all these new servers are possible thanks to robots equipped with AI, artificial intelligence, and the Internet of Things, the IoT that connects everyday devices to the internet. So I think what's important is this unmanned hotel that employs facial recognition and all these technology can help hotel operators reduce the ratio of the staff to the guests by close to half. So helping them to keep the cost down. So seeing all this new technology coming up, like Stephen was saying, not by country, but as a global trend, it's very exciting indeed. ก็สำหรับคุณเคนนะคุณเคนเขาขออนุญาตตอบคำถามเมื่อสักครู่นี้ด้วยนะคะก็คือพูดถึงเรื่องของเทคโนโลยีในอสังหาในอาเซียนนะคะเขายกตัวอย่างของประเทศจีนนะคะที่เรามีโรงแรมนะคะที่นั่นเนี่ยเขามีโรงแรมที่แบบมี smart technology นะคะแขกเนี่ยสามารถที่จะสั่งการทุกอย่างเนี่ยนะคะผ่านเจ้าระบบ AI หรือว่าโรบอทของเขาเนี่ยแหละค่ะก็อันนี้เขาเป็นการยกตัวอย่างให้เห็นถึงเทคโนโลยีนะคะในสายอสังหาที่อยู่ในประเทศอื่นที่ไม่ใช่เมืองไทยนะคะแล้วก็เขาพูดถึงบล็อกเชนค่ะสำหรับคำถามนี้นะคะพูดถึงที่เราถามไปเรื่องของคริปโตเคอเรนซีพูดถึงแล้วก็เทคโนโลยีต่างๆที่เป็นในเรื่องบล็อกเชนซึ่งปัจจุบันนี้เนี่ยกำลังมีบทบาทเข้ามานะคะก็คือเขาบอกว่าอันนี้เนี่ยมันก็จะเป็นเทคโนโลยีที่มีประสิทธิภาพในแง่ของคนซื้อคนขายเจอกันเพราะฉะนั้นเนี่ยคนกลางเนี่ยก็คือจะถูกตัดออกไปนะคะก็อันนี้พูดถึงแต่ของเรื่องบล็อกเชนประมาณนี้นะคะ Anyone else คุณอลัน would like to say something about cryptocurrency? Like Ken, I'm not an expert on cryptocurrency, but we have covered it a little bit in the summit. We have and this year we would like to have a fintech discussion as well, so we can discuss how, for example, Ken mentioned earlier the NFTs, the non-fungible tokens, how it can be
how it's now part of real estate transactions. And there are other things that will be also relevant, like cryptocurrency payments for investments. A few years ago, in Indonesia, there was a villa in Bali that was paid or was purchased using Bitcoin when it was very new, and we wrote about it in Property Report newsroom online, and it was a very novel idea. And but in the future, it's a possibility that that a lot of payment transactions in the real estate sector would accept cryptocurrency as a method of payment in addition to other traditional payment methods. But who knows what the future will hold. But that's why we are discussing these themes at the summit, so that we learn all about these things and we discover different ways to move forward. โอเคค่ะคุณอลันพูดถึงนะคะว่าสำหรับเทคโนโลยีของเรื่องของ cryptocurrency นะคะจะมีเรื่องหัวข้อนี้นะคะในการประชุมของเราใน summit ปีนี้ด้วยนะคะก็คือเป็นเรื่องของหัวข้อ tokenization ใน real estate นะคะก็คือการที่เราปรับเขาเรียกอะไรนะแปลงสินทรัพย์ในอสังหาริมทรัพย์นะคะเป็นเขาเรียกอะไรเป็นคริปโตเคอเรนซีมากขึ้นนะคะในระบบออนไลน์นะคะซึ่งอันนี้คุณอลันเนี่ยก็ได้พูดถึงไปในอนาคตว่าเขามองว่าในมุมมองเนี่ยในอนาคตเนี่ยการจ่ายเงินนะคะpayment ในวงการอสังหาริมทรัพย์ทั้งหมดนี้ก็อาจจะมีการที่จะสามารถที่จะใช้คริปโตเคอเรนซีจ่ายได้ด้วยเช่นกันนะคะอันนี้ทุกคนก็ออกตัวหมดเลยนะคะว่าอาจจะไม่ได้เป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านคริปโตหนูก็ไม่ค่อยเชี่ยวชาญนะคะขอไปด้วยค่ะ anyone would like to answer this question? Yes, thank you. I think that cryptocurrency is an example, and it's a reflection of people wanting to have greater control and efficiency in relation to how they earn and spend money, and that. Crypto is an example, and there are many others, NFT, many others. That's going to continue. And I think it's going to be highly important and significant in the real estate industry around the world and in the region, because in the past, when we've had to look at, say, occupying a building or having any form of transaction with in the real estate sector, it's normally being done on you pay this price per square meter, or the pricing's been done more or less in a lump sum. Now that will be able to change with the technologies and with Bitcoin and other financial instruments. People will be able to only pay for what they utilize. They won't necessarily need all of the transaction to be defined by one very simple financial measure. It can be a much more complicated financial measure, and that would be in their interests. It will be in their interests in relation to sustainability, but it also be in their interests in relation to how they conduct their businesses, the costs of their businesses, the cash flow of their businesses, etc. I think it's going to be highly significant. And the way that we develop, construct, and operate in the real estate sector is going to be heavily impacted. คุณสตีเฟนนะคะพูดถึงว่าเทรนด์ในอนาคตในเรื่องของคริปโตเคอเรนซีเนี่ยนะคะก็มาแน่ๆนะคะเพราะว่าตอนนี้ก็เริ่มมาแล้วด้วยนะคะคือข้อดีเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของการเพิ่มแบบประสิทธิภาพในเรื่องของการ spending money นะคะการชำระเงินจ่ายเงินต่างๆมากขึ้นค่ะซึ่งปัจจุบันนี้เนี่ยนะคะก็ปกติเนี่ยก็คือเราจะจ่ายในอสังหาริมทรัพย์เนี่ยก็คือเป็นตารางเมตรต่างๆนะคะแต่ว่าด้วยบิตคอยแล้วเครื่องมือการเงินต่างๆพวกนี้ที่เพิ่มที่เป็นของใหม่เข้ามาเนี่ยก็จะหนูไม่แน่ใจว่า is itคุณสตีเฟนคะ is interest in you mean that please clarify a little bit for your answer that for the cryptocurrency you mean that all the financial tools, the new financial tools and cryptocurrency that will affect to the interest
that the customer need to pay, or you mean that the interest in the sustainability of the Well, in the past, the financial transaction between any two parties associated with real estate was kept as simple as possible to make it easier and efficient and for clarity. But with the ability of cryptocurrency and other financial instruments, as well as a move towards a more sustainable world and progress, means that these types of financial transactions now don't need to be so simple for them to occur. And this means that things will be different. And the way that we pay for energy, for example, the way that we consume and occupy buildings can be more flexible. And I think flexibility in the workplace is going to be a huge issue. There's going to be many changes in the real estate industry, just as we've seen in the transport industry and many other industries. It's going to come to the real estate sector, and that's going to be very challenging and exciting. And there's going to be a lot of rewards from that changing landscape. โอเคค่ะขออนุญาตสรุปนะคะสำหรับคุณสตีเฟนก็ขยายความว่าคืออดีตเนี่ยการชำระเงินต่างๆในวงการอสังหาริมทรัพย์เนี่ยจะเป็นแบบโปรเซสที่ง่ายนะคะเป็น simple เลยแต่ว่าพอมันมีการผ่านเครื่องมือทางการเงินต่างๆเช่นคริปโตเคอเรนซีเนี่ยก็จะมีความซับซ้อนมากขึ้นนะคะโอเคค่ะแล้วค่ะเดี๋ยวขออนุญาตนะคะสำหรับคำถามของเราท่านไหนที่ยังไม่ได้รับการตอบเดี๋ยวทางเจ้าหน้าที่ของเราติดต่อกลับไปนะคะเดี๋ยวตอนนี้ในช่วงท้ายนี้นะคะเดี๋ยวขออนุญาตเชิญวิทยากรแต่ละท่านให้ติดกล่าวสักเล็กน้อยในช่วงนี้นะคะ Now I would like to invite all the speakers to give the parting words about our summit this year. So starting from คุณจูสค่ะคุณจูส Hi. Oh คุณจูส not here. Sorry. คุณสตีเฟนค่ะคุณอลันนะคะ I'm very much looking forward to ARES 2021, and the focus this year on data science is really going to enable us to drill down into the industry and how the industry will change, and it certainly will change because of COVID, because of sustainability pressures and the focus on lowering carbon emissions, the initiatives by governments, for example, as Alan said, the smart city initiatives and many others. The way in which governments are trying to attract people, not only in the form of tourists, but also in the workplace, to build the capacity of their countries and their economies. It's going to be very exciting, and the only way to do that confidently is through facts, and data science is the window to the facts for us to be able to make progressive and positive decisions. And I think that's going to be really exciting, and really looking forward to the event. ค่ะคุณสเตเฟนก็บอกว่าตั้งแบบว่าตอนนี้นี่คืออยากให้ถึงงานเร็วๆเลยนะคะสำหรับ ARES 2021 นะคะซึ่งงานในปีนี้เนี่ยเราจะโฟกัสกันที่ Data Science นะคะก็เป็นข้อมูลที่จะช่วยในเรื่องของการตัดสินใจต่างๆนะคะในแวดวงอุตสาหกรรมของเรานะคะโดยที่เราจะมาดูกันด้วยว่าอสังหาริมทรัพย์เนี่ยวงการของเราเนี่ยมันเปลี่ยนไปยังไงบ้างในตั้งแต่หลังจากโควิดเป็นต้นมานะคะแล้วก็มีหลายเรื่องที่ต้องคุยกันโดยเฉพาะเรื่องที่เป็นไฮไลท์จะเป็นเรื่องของ Smart City ด้วย Sustainability รวมถึงการฟื้นตัวของเศรษฐกิจหรือว่าการสร้างศักยภาพของแต่ละประเทศนะคะในแวดวงอสังหาริมทรัพย์เดี๋ยวมาคุยกันในการซัมมิตของเราในปีนี้ค่ะโอเคค่ะคุณเคนคะ Oh, hello. Yes, likewise. I'm very I'm looking forward to be judging the entries for the Tech Innovation Awards, as well as being a speaker for the Real Estate Summit. For the summit, I'm looking forward to be sharing, new ideas and opinion and feedback on how we can apply technology to the real estate industries, and kind of really stimulate and advocate, critical thinking and discussions. And hopefully at the end, we will have some sort of, takeaways and recommendations for all.
to help lift the standard of the industry and benefit all stakeholders. เนี่ยค่ะคุณเคนก็บอกว่าก็อยากให้ถึงงานเหมือนกันนะคะก็สำหรับคุณเคนก็ตั้งใจนะคะก็ในปีนี้เนี่ยก็ได้รับเกียรตินะคะยินดีที่ได้เป็นกรรมการของการประกวดของ Tech Innovation Award นะคะก็รอคอยเลยนะคะที่จะฟังสปีกเกอร์แต่ละท่านเนี่ยพูดถึงแล้วก็แชร์ไอเดียเรื่องราวดีต่างๆที่เราจะมาช่วยกันพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ของเราต่อไปด้วยนะคะโอเคค่ะคุณอลันค่ะ Well, I just look forward to welcoming everyone. Our team at PropertyGuru here are very excited and very proud to have assembled a global roster of speakers and experts. Also the Tech Innovation Award judges, where we will be able to gain practical knowledge, because it's very important for us not just to talk about things, but to also gain the best practices and practical information that we can apply in our lives. And then that's why at the summit, we encourage everyone to attend and to listen and to contribute, not just professionals in the industry, but also we invite students and startup companies who are building their own legacy in this industry. So we look forward to welcoming everyone at the PropertyGuru Asia Real Estate Summit, and also celebrating, as this is part of our year-end event, part of PropertyGuru Week. And a lot of the developers who will be finalists at the Asia Property Awards Grand Final on December 9 will also be watching. So looking forward to everyone meeting at this particular event. คุณก็บอกนะคะก็อยากจะเชิญทุกท่านเลยนะคะมาสมัครกันนะคะสำหรับสมิตโดยเฉพาะน้องๆนักเรียนนิสิตนักศึกษาเนี่ยนะคะก็เรียนเชิญนะคะเพราะว่าปีนี้เนี่ยเรามี global speaker นะคะผู้เชี่ยวชาญจากทั่วทุกมุมโลกนะคะจะมาแชร์ประสบการณ์นะคะรวมถึง best practice ต่างๆนะคะเราจะได้เรียนรู้เป็น practical knowledge ในหลากหลายเรื่องราวนะคะที่สามารถนำไปใช้ได้ในวงการอุตสาหกรรมของภาคธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ของเรานะคะแล้วก็เขาก็เชิญชวนทุกท่านนะคะเพราะว่าเราจะมาร่วมกันแชร์ความดีๆด้วยนะคะกับการประกาศรางวัลนะคะเอเชียเป็น PropertyGuru นะคะ Asia Property Awards ด้วยมี Grand Final ในวันที่ 9 ธันวาคมด้วยนะคะก็เรียนเชิญนะคะสมัครกันเข้ามาเยอะๆนะคะขอบคุณนะคะคุณอลัน thank you ค่ะall right, so I would like to say thank you so much for all the speakers today, and of course, ขอบคุณพันธมิตรของเราในปีนี้ด้วยนะคะสำหรับการจัดงานของเรานะคะท่านแรกพันธมิตรด้านนวัตกรรมได้แก่ IHI ค่ะพันธมิตรช่องเคเบิลทีวีนะคะได้แก่ History Channel ค่ะพันธมิตรฝ่ายประชาสัมพันธ์ได้แก่ Infinity Communication ค่ะพันธมิตรด้านการกุศลได้แก่ Right to Play International พันธมิตรด้านการดำเนินธุรกิจอย่างยั่งยืนหรือว่า ESG นะคะได้แก่มูลนิธิเครือข่ายพัฒนาบ้านเด็กค่ะพันธมิตรด้านสื่อมวลชนได้แก่ Oxford Business Group นะคะ Asia PropTech APEX CIO Outlook นะคะ Nikkei Asia และ PropertyGuru Property Report ค่ะส่วนสมาคมที่ให้การสนับสนุนนะคะก็คือ Asia Martech Society แล้วก็ Green Building Consulting and Engineering ขอบคุณพันธมิตรทุกท่านนะคะ So now I would like to express our deepest gratitude towards all our beloved sponsor partners for this year's summit. Official innovation partner IHI, official cable TV partner, History Channel, official PR partner, Infinity Communications, official charity partner, Right to Play International, official ESG partner, Bandek Foundation, media partners, Oxford Business Group, Asia PropTech, APEX CIO Outlook, Nikkei Asia, and PropertyGuru Property Report, supporting associations, Asia Martech Society, and Green Building Consulting and Engineering. Thank you so much for your kind support. สุดท้ายนี้เดี๋ยวย้ำกันอีกครั้งหนึ่งสำหรับงานของเรานะคะงานประชุม PropertyGuru Asia Real Estate Summit 2021 ในรูปแบบ Virtual จะเริ่มในวันที่8 ธันวาคมนี้ยาวๆไปจนถึงวันที่ 8 มกราคมปีหน้า1 เดือนเต็มๆเลยนะคะ
อันนี้ที่ทุกท่านเห็นอยู่ในสไลด์เนี่ยจะเป็นไทม์ไลน์ของเรานะคะสำหรับการจัดงานต่างๆอย่างเช่น PropertyGuru Asia Property Awards ของที่ในจีนแผ่นดินใหญ่ที่ฮ่องกงแล้วก็ที่มาเก๊าเนี่ยจะเป็นวันที่7 ธันวาคมส่วน PropertyGuru Asia Real Estate Summit Virtual Edition ของเราจะจัดวันที่8 ธันวาคมนะคะส่วนงานประกาศรางวัล Grand Final Best in Asia ของเราเนี่ยเพื่อหาสุดยอดโครงการอสังหาริมทรัพย์ของเอเชียนะคะก็คือ 16 PropertyGuru Asia Property Awards Grand Final จะประกาศผลวันที่ 9 ธันวาคมค่ะสำหรับซัมมิตของเรานะคะท่านไหนสนใจสมัครเข้าร่วมงานได้ที่เว็บไซต์ www.asiarealestatesummit.com นะคะนี่คือเว็บไซต์หลักค่ะย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับเว็บไซต์ของเรานี่อยู่ทางด้านล่างจอนะคะ www.asiarealestatesummit.com นะคะในงานนี้เนี่ยมีส่วนลดพิเศษสำหรับนักเรียนนิสิตนักศึกษาด้วยก็สมัครกันเข้ามาเยอะๆนะคะแล้วก็ทุกท่านก็สามารถที่จะติดตามโซเชียลมีเดียต่างๆของเราได้ตามช่องทางต่างๆที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอณขณะนี้เลยนะคะส่วนท่านใดที่ยังมีคำถามหรือว่าอยากติดต่อกับเราเพิ่มเติมอยากถามอะไรเพิ่มเติมนะคะส่งมาทางอีเมลที่ขึ้นอยู่หน้าจอได้นะคะเราก็จะตอบคำถามกลับไปค่ะล่ะก็ขอบคุณทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะคะที่วันนี้ให้เกียรติมาร่วมงานกับเรานะคะก็เจอกันนะคะ ARES 2021 8 ธันวาคมนี้นะคะจนถึง 8 มกราคมปีหน้า 2022 เลยวันนี้ขอบคุณทุกท่านอีกครั้งหนึ่ง Thank you for all the speakers นะคะ and all the partners too Thank you so see you again at ARES 2021 on this 8th of December Bye bye สวัสดีค่ะ